líkindum breytast næstu 100 árin út frá þeim gögnum og þeim rannsóknum sem okkar jöklafræðingar hafa gert. Og þetta heilmikil vinna og kannski hefur ekki verið gert áður, ekki í þessum tilgangi. Og þetta svona bara prototýpur, en þetta allt saman gert í tölvu sem að horfa hérna. Við sjáum hérna að vantar smá vatn hérna, vantar sjálft jökulsárlón, hann ekki alveg búinn að græja það hvernig það heilmikið mál bara að búa til áferðina á jöklinum, sko. Og svo þarf náttúrulega að vera með atmosfér og þetta næstu því, þetta svona álíka eins og því að fyrir heimsótt í Villa og hann að segja mig frá einhverjum forritum og öppum og dóti. En þetta mjög kerfisbundi gert hjá Kieran, hann búinn að skilgreina alveg hvernig hann gerir þetta og hann dokumentar þetta allt, þannig að þetta endurtaka þetta. En til þess að klára þetta, bara svona aðeins kvöndáslegra viðfangsefni kannski, en svo náttúrulega ljósmynd- og kvikmyndatæknin býður upp á leiðir til þess að auka sjónauka. Og ein leið til þess að gera það að notast við slow motion. Þannig ég ætla bara eiginlega að ljúka þessu þá án orða. Smá bút. Snjótittlingar? Já, þetta matargestir hjá mér. Virka svo stóri þegar maður segja svo. Já. Þá hef ég lokið máli mínu. Einhver tími eða já? Það 4 mínútur eftir. Nú, hvað? Ef einhver vill spyrja Þorra eitthvað, þá höfum við 4 mínútur. Brennur ekki neins spurning á? Þú hefði notað meiri tíma ef þú vitað þetta. Ég var bara að reyna að vera á réttum tíma, aldrei sem var. Já, þú byrjaðir aðeins fyrir. Já, segja. Spyrja bara, ég myndi að þú varst að huglega þarna í lokin, þetta svona þverfaglega samstarf og þú ert hérna að sýna okkur það er að nota aðferðir sem notaðar í ýmsum greinum og svo verður það svona bæta eitthvað svona við. Þú veist, við erum búin að vera að ræða hérna í morgun, samstarfsstofnana, nýsköpun. Hvernig sérðu þetta þróast? Þú bara rétt að byrja að sjá fram í þessa þróun? Já, takk fyrir þessi spurningu, sagði hann. Já, við verðum bara rétt að byrja. En kannski munurinn á stöðinni núna og fyrir 20 árum, eða ég vil bara 10 árum, að núna erum við bæði komið með ákveðni innviði og þar á meðal þessi netverk sem eru gegnumgangandi hvað netverkin, hvað tengslin eru mikilvæg. Tengslin sem sagt þvert á stofnanir, tengslin þvert á fræðigreinar og tengslin líka sem sagt milli sem sagt akademíunnar og atvinnulífsins eins og ráðherra nefndi hérna áðan. Og ég tek sterklega undir orð hennar að framtíðin hún felur í sér miklu nánari samstarf allra þessara þátta heldur en hefur verið. Við erum ofta kvart yfir því hérna í Nýheimum hvað okkur finnst erfitt að berja okkur út úr þessum kössum. Ef ég vil vinna með framhaldsskólanum þá það ekkert máli, ég tala bara við Eyjólf. En ef við þurfum eitthvað formgera samstarfið þá getur það verið meiri háttar höfuðverkur. Og þannig að framtíðin í senn ógnvekjandi á margan hátt. Og ég ætla ekki að fara nánar út í það, en það ýmislegt í gangi eins og þið vitið. En við getum auðvitað ekki annað heldur en barist fyrir framtíðinni. Ég var að fá þar fréttir núna bara í morgun að bætast við afa og ömmubad hjá okkur sem það númer 5.
og þú veist, ef að það ekki ástæða til þess að berjast og þá veit ég ekki hvað það er. En ég held að það sem við erum búin að sjá hérna í dag og þið, sko, við vitum svona flest öll þetta í nýheimum, hvaða tækifæri geta skapast þegar að kraftar eru lagðir saman og jafnvel kraftar og ólíkum áttum sem að engum hefur dottið í huga gætu unnið saman. Og þannig að ef að hægt að gera þetta meira markvisst og skipulega þá það mjög gott. En það þarf auðvitað bara, það þarf að átta sig á því, þú veist, að hver eining haldi sínum eiginleikum. Ef við eigum að gagna sem rannsakendur, sem akademikarar, þá auðvitað þurfum við að viðhalda okkar akademiska frelsi og við þurfum að bara fylgja öllum grunnreglum akademíunar en það ekki það með sagt að við getum ekki talað við allinleifi. Tíminn er búinn, já, takk fyrir það. Nú næst á dagskrá Filippa Samara sem sérfræðingur við stofnun rannsóknarsetra HÍ í Vestmannaeyjum. Hún ætlar að flytja erindi sjónrænar hvalarannsóknir. Já. Varstu með... Já. Það gerist ekki. Já. Hvað, það bara alls konar auglýsingar og vesen og svona. Þetta ekki? Já, takk fyrir. Thank you very much. My name is Filippa, and I will talk to you a little bit about the work we have been doing in Vestmannaeyjar. I apologize that I'm speaking English because my Icelandic is not that good yet, that I can do this in Icelandic. But I am going to talk to you a little bit about how the work we do to get to know whales as individuals. So research on orcas in Iceland started in the 1980s and was really pioneered by the Marine and Freshwater Research Institute, rannsóknarsetra, and was really due to a need for assessing the population size, so trying to find out how many whales there were. And this was because whales at the time were captured for live captured for aquariums and exhibitions around the world. And so in order to issue licenses for quotas for captures, the government needed to know how many whales there were. So that was really what kind of started this research, but it was short-lived because as soon as it started, a couple of years later or so, the live captures ended. And so every data collection after that was kind of opportunistic. When Havro was doing surveys for other purposes, if they found killer whales, they would research them. So that was what happened in one of these occasions. This was supposed to play. I don't know why this is not playing. In mine. Okay. I will just proceed. It's a video, but it doesn't matter. It was just going to go zoom in into Iceland. And show you that in the northeast of Iceland, in one of these occasions, on the 17th of October of 1999, Havro came across a group of killer whales. And so they set out to do what is really the foundation of a lot of whale studies, which is using photography, but for identifying specific individuals. So using natural markings in the bodies of whales, we can actually get to know each and every one individual in the population. In the case of killer whales, we use the dorsal fin and the saddle patch, which is this gray colored area. And any nicks in any kind of cuts in the dorsal fin or any scars gives a unique pattern, like a fingerprint, to every single whale. So we can recognize every individual in the population. On that day, Havro identified 5 whales. So you can see yourselves that there are markings that allow us to identify every single whale, to distinguish them.
And they proceeded to give them their ID codes. But because the research, like I said, was kind of sporadic, these whales were not recorded again in Iceland. Now, these whales had been seen feeding on herring. And for decades, even centuries probably, killer whales have been known to associate with herring in Iceland. And so in the initial times of studying killer whales in Iceland, it was proposed that they were specializing on herring. So herring was really the majority of their diet. And if that was the case, then we would expect killer whales to be following the migration of herring. So throughout the year, Icelandic herring goes around. These shaded areas are the areas where it spends different times of the year. And it goes around in this migration. So we would expect that if whales in Iceland are feeding predominantly on herring, they should be following the migration of their main prey, so they don't starve. But of course, because the research was sporadic, we really couldn't test if that was the case. So now this one is not going to play, probably, but it was going to take you then from Iceland to Scotland. And on the 31st of May 2008, researchers in Scotland are setting out to start a research project on the very little known Scottish killer whales. And they had heard of a report of a sighting of a group of killer whales that were feeding on a seal. And so they rushed to the scene and as soon as they got there, of course, what they did was to do photo ID. So they photographed all the individuals that they could find, and to their surprise, they gave them their Scottish codes. But when they tried to compare to catalogues of other populations around the Atlantic, they found that these were indeed those same, 3 of them were those same whales that Havro had identified in northeast Iceland in 1999. So now we had in this timeline a sighting first in 1999 in northeast Iceland, and in 2008 a sighting in Scotland. So this raised a lot of questions. Was it permanent migration? Did these whales just move to Scotland for some reason? Did they change their feeding habits? Because in Iceland they had been seen feeding on herring, and now they were seen feeding on seals. But because there was no permanent research, it wasn't really possible to answer these questions yet. Now, at the same time, we were starting our research program in Vestmannaeyjar in the summertime. And a few years later, when the whales started coming into the fjords of Snæfellsnes Peninsula, we were able to do work in the wintertime as well. Now, when we got there in the wintertime, we were analyzing thousands and thousands of photographs and coming across quite a few new individuals that we didn't recognize from all of our years prior to that working in Vestmannaeyjar. And to our surprise, we found those same 3 whales again. So now we had in our timeline, we had Iceland first, then 9 years later Scotland, and then 5 years after that we had them back in Iceland. So we could answer one of our questions. Was it permanent migration? No, it wasn't. So clearly something was happening here, and these whales were moving between these 2 locations at least once. Now, it was really social media that allowed us to dig into this a lot more, because 2 months after I had last seen these whales in Snæfellsnes, I get a call from my collaborator in Scotland saying somebody posted on Facebook that one of these whales was seen in Scotland again, just 2 months after we had been seeing them in Iceland. So we started thinking, well, maybe there are more pictures out there that people are just posting on Facebook when they see the whales. And we can use that as a resource of information. So we did that, and we found, at the time, we had 7 whales that we could confirm were in the wintertime seen in the fjords of Snæfellsnes, and then in the summertime or springtime were seen in Scotland, in various locations around Scotland. Now, this generated so much interest. There are numerous Facebook groups now that do like live updates. We are seeing whales here, and then they post the pictures, and somebody's trying to identify which whales it is. That now we are up to 35 whales that have been matched between both locations.
So really a very interesting lesson on how social media, for us, it was a very interesting lesson of how social media can be really important. And citizen science, you know, just general members of the public really posting their pictures can be very interesting for us, and we can learn a lot from it. But the question was still there, well, weren't these whales around Iceland a lot and feeding on herring? Are they really herring specialists? Do we have any whales that stay around Iceland? Or are all of the whales going to Scotland regularly? So in order to look at this question, we tried to compare the individuals we had been identifying in the West with the individuals we were seeing regularly in the South, in Vestmannaeyjar. And when we do that, we find that about 50% almost of the individuals we could see repeatedly were traveling between both locations. So we had some evidence that at least some part of the whales that are seen in Iceland do seem to depend on herring and follow it around and stay within Icelandic waters. But others were only seen seasonally, so some of them were only seen in Snæfellsnes, and the others were only seen in Vestmannaeyjar, and we did not know necessarily where they were going the rest of the year, except for the ones we knew were going to Scotland. So now we had the picture of regular seasonal movements between Iceland and Scotland, but also regular movements just within Iceland. So we had connectivity between large distant locations in the North Atlantic, but not all individuals are doing the same. So we can't just think of this population as a kind of homogeneous copy-paste and everybody's behaving the same way. Can we still refer to this as one population? Is it different subpopulations? What was happening here? So in order to do that, we needed to understand a lot better the population structure. Now, the powerful thing about photo identification, photo ID, is that we can link that to other data sets. We can collect other types of data that we attach to that particular individual. So we can look at how that individual is behaving from surface observations on the boat. We can record the sounds that that individual makes. We can take with, we have darts that we can shoot and collect a biopsy, so a bit of tissue. It's about this big, so it's about 2.5 centimeters long, and very narrow. And with that little bit of tissue, that's just a little bit of the skin and the top layer of the blubber of these whales, that we know which whale it came from, then we can look at its genetics and its health and its diet. There's an enormous potential of what we can do with the tiny samples we collect. And then we can look also at what they are feeding. What kind of prey are they feeding on? So we started looking at the diet of these whales. And if we go back to some of those whales that are seen traveling between Iceland and Scotland, the question, remember, was, did they switch their diet? What was happening there? So in this case, when they were sighted in Iceland, they were almost always seen feeding on herring. They were surrounded by birds. You can see here one of the gulls has a herring on its beak. But when they were seen in Scotland, they were often seen harassing seals. And at one occasion, again, thanks to citizen scientists, we have an actual confirmation of predation on seals. Now, this is happening in the same years when we see the whales in Iceland feeding on fish. So what we found was that we actually have at least two different strategies in Iceland. We have some whales that are persistently feeding on a mixed diet of both fish and marine mammals, and other whales that are persistently choosing to feed on fish and predominantly herring. Now, why is this relevant? The classic view of how killer whales should behave, based on studies in other populations, is that they have a very strict diet. So they either eat fish or they eat marine mammals. They don't eat both. So this was really kind of something very different from what is kind of the traditional view of how killer whales are supposed to behave.
So in summary, in Iceland, we were seeing whales that are traveling between Iceland and Scotland, feeding on both herring and marine mammals. We have whales that stay around Iceland year-round and feed just on herring. We actually have whales that are seen in Iceland and in Scotland, in both places feeding on herring. So they are switching herring stocks. And we see whales that are feeding on marine mammals, both in Iceland and in Scotland. So really a much more complex picture than we thought in the beginning when there was no continuous long-term research on this species. Now, is there any kind of health repercussions of these choices of their diet? So to look at this, we paired with some colleagues in Canada that looked at a class of persistent organic pollutants. These are pollutants that accumulate in us, in all life, throughout their life. So, and you get these pollutants from your diet. So whales that are feeding higher in the trophic chain are accumulating more of these pollutants. And males in general accumulate much more than the females because this is a long-term, you accumulate it throughout your whole life, and you accumulate it in the kind of fatty tissues. What happens is that females, when they have calves, they use the fatty tissue to produce the milk for their calves. So they're dumping all of their pollutant loads into the calves, which is not very nice, not very good for the calves. Now, what does this mean? Well, these risk thresholds, these lines that you can see there, are risk thresholds that have been shown for mammals for repercussions in the immune system and in the reproductive system. Now, this doesn't mean that this is actually going to have a direct impact on the whales, because as long as these pollutants are stored in their body fats and they're not metabolized, then in theory they should be okay. But the problem is if they hit a point in their life where they are going through, less food around, so they need to use their blubber, then they're going to release all of these pollutants into their body. And that's when we're going to start seeing really repercussions of these high levels of pollutants. But the whales that are feeding just on fish, they have a lot less levels of these particular pollutants. So what this has shown us is that within this population, not only do they not all behave the same way, but also they face very different threats. Different parts of the population have different habits, and that will then have a repercussion into the threats that they can be exposed to. Now, what about how they group and how genetically related they are? This is again a picture of the classic view of how killer whales generally behave. They group in their families, so the offspring tend to stay with the mother throughout their whole life. And they can come together with other families and they can mingle, but when they separate out again into their own stable groups. In Iceland, the picture we see is a lot more dynamic. Let's not call it messy. Let's call it dynamic. So what we see is that there's a lot less hierarchy in Iceland, basically. In other populations, you have the family groups and then two family groups that hang out quite a lot together. Then they're called, a pod. And then you have these pods that also hang out together. We just don't have that, at least from what it looks like to our studies so far. Again, remember these are long-lived animals, so these are animals that can live as long as we do. They can live 50, 60, 80, 100 years. And so we need long-term data collection to really observe these behaviors, whether the calves that are born stay with the mother until they reach adulthood. So we need long-term data sets, but at least so far, the studies we've been able to do show that it's a much more fluid kind of picture. So we still have evidence of stable groups, but they seem to mix around with a lot of other whales. Now, what's really interesting is that, again, against how the killer whales should behave, killer whales that have different feeding habits in Iceland do not segregate. So mammal-eating and fish-eating killer whales in other parts of the world are completely socially and genetically isolated from each other. They never, if they see each other, they will avoid each other. They actively do not want to hang out. Whereas in Iceland, that's not the case. The whales that go to Scotland,
hang out with the whales that stay in Iceland year-round and just feed on herring. There's no problems, and there's very little genetic differentiation between them. So it's a really interesting picture that's showing us that not all populations of killer whales also are doing the same thing. So really this kind of multidisciplinary and long-term monitoring has been really vital for us to understand, the lives of these whales. In a way, this is really the only way we can truly assess the status of these populations and the threats that they can face when we understand, are all individuals the same, or are there differences within the population, and how can that reflect what kind of threats might be facing these different individuals. So, when the University of Iceland resumed operations in Vestmannaeyjar, we had the opportunity to be based there year-round. That was really crucial, because before that we were only there in the summer. Now, the south of Iceland, Vestmannaeyjar and the south of Iceland as a whole, is a really important habitat. It has really diverse areas of very deep waters and shelf, shallow areas. There are rich, important fishing grounds. And so we expect it to be a really important area for cetaceans. But because there's literally no whale watching in the south of Iceland and very little dedicated research in the coastal waters, we really know very little about the importance of this whole coast for cetaceans. And since we've been based in Vestmannaeyjar year-round, we have been able to record a lot of different species occurring in this area. We have started expanding this kind of multidisciplinary and individual-based research into other species as well. So here, for example, you can see, you can't see my pointer, but anyway, at the top, you can see that with humpback whales, for example, we use the tails. And different patterns on the tails allow us to distinguish different individuals. With blue whales, we can use the mottled pattern in their body. So we can expand this now into other species, and we are starting to collaborate with other research centers around Iceland and as well with other institutions to compare the photos of the other species that we see and see if we can see movements between different parts of Iceland of these other whale populations. We can see that Vestmannaeyjar at the south of Iceland is a really biodiverse region, and it's very important. To our surprise, we found it was also very important in the winter time as a feeding area. It's not just important in the summer. And you might ask, why cetaceans? What is important about them? Well, cetaceans are top predators, and so they really act as kind of warning signals for the whole ecosystem. So if we see them doing poorly, then that's probably a signal that the whole ecosystem is doing poorly. So by monitoring them, we can learn about what else is happening in the entire ecosystem. So in the future, we're hoping to integrate this predator monitoring with prey monitoring as well, to really understand the whole ecosystem and how environmental changes might impact this quite unique habitat. And understand the importance of Vestmannaeyjar, but also of the whole of the South Iceland to these populations. And I just want to thank you all for listening, thank all the funders and all the people that helped throughout the years to collect all of this data and our collaborators. Thank you. I don't think we have time for Q&A now, so... Núna reynir á tæknina, að því næsti fyrirlestur fluttur í gegnum netið. Hann Jón Einar Jónsson, forstöðumaður rannsóknarseturs HÍ á Snæfellsnesi. Hann fékk COVID og gat ekki mætt, en vonandi náum við sambandi við hann. Og hann ætlar þá að flytja fyrirlestur sjónrænar fuglarannsóknir. Já, ég þarf nú að fá hjálp hérna, örugglega.
Hérna, já. Er þetta ekki bara PowerPointið eða? Þetta er annar Jón, já. Já, þetta er hinn Jón. Hafsteinn, komdu að hjálpa mér. Tæknimennirnir, sjáum þetta. Já. Má ég spyrja Filipu meðan? Já, meðan að hérna, við erum að finna út úr þessu. Teams. I was wondering about the movement. Do you think it's kind of restricted to these areas that you've been receiving? No. So do you have an idea as to, like, how far, where do we go? No, we based most of the research using photos, which allows us to monitor many individuals, but of course we are stuck to the places where there are people taking photos. The other approach is also to put satellite tags on the whales, and then that gives you a lot of information, but usually about just a few individuals because they're very expensive. So one of the approaches we want to try now is to actually compare our catalog of the whales we know from Iceland that have been recorded in Iceland with catalogs that our colleagues have come across the North Atlantic, so Canada, Greenland, Faroe, Svalbard. Alltaf var lokað inn. However, many we can if we see matches to other places. Það er endilega. Did you measure mercury as well, or only PCBs? So far only PCBs. Well, PCBs and a bunch of other probes, like DDTs and a bunch of others, but They're all included in some PCBs there. right? What's that? All the values that all in the PCBs that you showed, Uh-huh. with all the organ products, or was it just PCBs? No, one that shows just those are the highest usually. All the others can be high, but generally PCBs are the highest in kilowatts. Yeah, in a lot of marine mammals. PPE is also quite high. Yeah, it can be, but it's not nearly as high as this one. Although in pilot whales it's the other way around. Yeah. I'm curious, do you have a theory on why Iceland, the ones in Icelandic waters are more sociable than others? That is the whole point of our current project. Yeah, it would be very interesting. Yeah. We're trying to, so my kind of pet theory is that it's because herring is a prey that naturally goes through these big cycles of large abundance and crashing. Okay. And so it might be a less reliable prey Okay. than in some other populations around the world that feed on salmon and other things. And so that might be why there's kind of natural tendency to just be able to switch and be flexible because they know historically and evolutionarily that they cannot rely on this. Exactly. They're truly Icelandic. Yeah, but it will be very interesting, and not just for biologists, but in a social context. Er ykkur, já, þú þá skráði ég. Ég er ekkert inn í þessu sko. Ha, getur farið út úr þessu og þá ég er búin að bjóða sko. Já, gera það bara, ef það er stísa tilbúin. Já, ok. Svona er þetta bara, við erum ekki. Upptökunni. Þekkingarsetri og náttúrustofunni að gefa háskólasetrinu afmælisköku, Takk, takk. Ekki amalegir grannar. Við tökum kaffi hér núna. Já. Ha, Búið til að taka, búið til að þjóða, búið til að...
Já, akkurat. Já, mitt það er hérna. Það var eiginlega þangað til hann fór að hérna, átta sig á þessu hérna forriti sem þau voru. Já, akkurat. Já, þetta er bara. En maður hérna. One time password. No. Ég hefði verið að samþykkja þetta. Þannig að það er bara smá stund að hugsa. Sæli, heyrðu til okkar Jón Einar? Kemur eftir einu. Hann er hann. Er í okkur Jón? Ok, við þurfum bara þess að hækki þér. Við ákváðum að taka kaffi núna Jón Einar, þannig að það er alveg, það byrjar svona einhvern tímann upp úr hálf bara. Já, en það er eitthvað klúður. Ég var að senda það starfsfólk. Já. Já, vonandi þetta er upptakan í lagi. Já, þetta er. Frábæri fyrirlestar, þú varst frá. Takk. Já. Ég er alveg svegt að kýran sé Já, þetta er alveg. hérna að ég var búin að ætla að skella það svegt. Já, nákvæmlega. Ég get þetta sérna. Já. Getur þú prófað að tala, Jónínar? Ok, það heyrist sko bara í honum í tölvunni, Stefán. Þegar Jónínar talar, þá heyrist bara í honum í tölvunni. Já, það þarf að velja þarna niðri að velja HDMI. Velja HDMI. Á hverju? Tölvunni sjálfri eða? Þeir eru í honum þarna niðri í tölvunni. Já. Það er bara á hátalarmynd niðri. Hátalarmyndina niðri í hátalar. Hátalarmyndinni hérna. Hérna. Velja. Já. Já, ok. Þetta er á HDMI, þannig að það á að fara út á... En þú fyrir á Realtek, er það ekki veikt? Ég er búin að hekka í honum þannig að hann ætti að koma í salin ef hann er annar borð að tala. Tala núna.
Jónína, haltu ræðu. Eða syngdu fyrir okkur. Við heyrum smá. Bara svo við getum æft okkur hérna með hljóðið, sko. Ég er búin að fá skilaboð, hljóðið komið í lag í útsendingu. Það komið í útsendingu? Það sem var áður, það var í ólagi hljóðið áður, það var svo mikið ekko. Sýnilega að fylgjast með þeim. Tilvera fuglaðar gengur út á sýnileika. Beygir er tiltölulega Elsku Stefán, bara fyrirgefðu að vera að henda þessu svona á þig, en... Já, það er kannski verið gott að vera sumt meira klárt. Við skulum sjá hvort við náum ekki hérna að laga þetta. Þú eru að halda áfram að spjalla, Jónína, svo að við getum... Úttak. Stillingar. Hvar erum við hérna? Skulum við bara setja þetta hingað. Kemur ekkert. Þú verður að halda áfram 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hvað er þetta skítið? Ég bara byttu nú við. Býtum við, var það þetta? Prófaðu aftur Jónína núna? Nei, Nei, það er ekki þetta sko. 8. Hvar eru þessir? Já, Mike er hérna. Hvort það sem það? Það er þetta settings hérna. Device settings. Speaker. já, þarna koma. Prófum núna. Getur þú talið fyrir okkur aftur? Yes! Ok, frábært. Fáðu kaffi. Stiltu upp bara klærin eins og þú ætlar að byrja. Takk þú yfir og settu á share. Og, já, þetta sést mjög vel. Við ætlum að slökkva hérna á device settings, svona. Þannig að, eða ekki? Þá er þetta bara tilbúið þegar við komum úr kaffinu, Jóni minn. Takk fyrir. Sjátt eftir smá. Við erum komin með þetta.
En fannst ekki þetta í ljós? Þú voru ekki komið með þetta spaðarna sem það var borðinu? Ég tók lyftuna niður. Og sætti á ljósum röggi, ég sá þessi. Já, það var tveir, þeir eru svona skjátt með batteri. Hvað höfum við sett á? Þeir eru á fólk. Þeir hættu lágu í liðinu og borðinu af mig. Sorry, ég get bara að skilja það. Ég vissi ekki að það væri eitthvað svona risum og svona. Ég veit hvað það er. Ekki að mista. Ég er loksins náðu útsetningu. Það var ástæður öllum búinn. Útsetningi búinn eftir almennilega og búinn. Hver er það? Þú þá ekki þakkaði Já, ég er alveg ekki að fá senda það skrifa bara hér meir en á hótið. Það mátti alltaf þetta. Heyrðu,
Ég held að
Hann örugglega með einhverjum afstæðingar. Hann með COVID, hann reynda vist. Straumur var eftir á. Jæja, Jón Einar, ertu þarna? Jú, ekkert mál. Eru frábært. Leitt að þú skyldi missa kaffi og kræsingum, en gjörðu svo vel, þú hefur orðið. Já, takk fyrir. Þið heyrið væntanlega vel í mér og látið ykkur heyra ef það byrjar eitthvað að klikka. Það er samt gaman að geta tala við ykkur héðan úr Stykkishólmi og sagt ykkur frá myndatöku og fuglarannsóknum. Og á glærunni frá hægri til vinstri eru sem sagt myndavél með aðdráttarlinsu, dróni fyrir miðri mynd og svo er þarna trailcam vél frá Bushnell sem er myndavél með hreyfiskynjar og þetta eru sem sagt græjurnar sem eru þátttakendur í þessum fyrirlestri. Og nú ætlaði ég að fá að skipta glæru og það gerist ekki neitt. Það er yndislegt. Byrja aftur. Byrja bara aftur. Svona. Nú, fuglar, þeir ganga út á tvennt, þeir ganga út á að fljúga loftin blá og svo það að sjást. Þetta eru sennilega bara sjónrænustu dýr sem uppi hafa verið. All þeirra líf og öll þeirra tilvera gengur talsvert út á sýnileika. Fyrir vikið er auðvelt að fylgjast með þeim og telja þá. Og ég segi auðvelt í merkingunni tiltölulega auðveldari en flest önnur dýr. Nú, myndataka hefur marga kosti.
Þetta ágætisleið til að fá stöðluð gögn, sérstaklega þegar okkur nægir afmarkaðsýni eða við erum að fylgjast með atferli og svo annað að það er hægt að fara með myndirnar í hús og vinna þær og skoða þær og velta þeim fyrir sér fram og tilbaka. Það er líka hægt að skoða myndir til þess að meta breytileika í útliti fugla og svo mæla hann í kjölfarið. Okkar svona helsta myndavélaræfintýri álestur á merktum fuglum þegar við erum að merkja í varpi og við erum þá að eltast við fugla sem eru á hreiðrum og í mjög afmarkaðan tíma, lok maí og byrjun júní. Við höfum síðan notað myndavélarnar til að fylgjast með afráni og hvernig svona fuglunum reiðir á hreiðrinu. Þar eru fylgkamvélarnar sem kom inn. Svo höfum við verið að prófa okkur áfram með talningar og kortlagningar búsvæða þá með drónanum. Ég ætla tímans vegna ekki í neinn stór smáatriði varðandi merkingar okkar á æðarfugli. Fólk getur kynnt sér það á okkar heimasíðu. Við byrjuðum að merkja í eyjunum í kringum Stykkishólm 2014 og þetta árið í ár verður 9. árið af þessum. Fuglarnir eru fangaðir, mældir, ljósmyndaðir og fá síðan litmerki. Og þessi litmerki, venjulegt stálmerki á annan fótinn og litmerki á hinn og af því að þetta eru snöggir fuglar sem að fara snöggt af hreiðrinu og stundum gangandi en eru stöðugt á hreyfingu ef þeir eru á fótum. Síðan leið og það stoppa þá setjast þær á kviðinn þannig að þá sjáum við ekki merkið þannig að það væri voðalega lítið á þessum merkjum að græða ef við hefðum ekki myndavél með aðdráttarlinsu. Við notum fjölbreytta liti þannig að merkingastaðirnir fá hver sinn einkennislit. Þeir eru 10 talsins og þarna í miðjunni Hjallsey, Stakksey og Landey og flestum landakortum stendur nú bara Stykkishólmur þarna. Þetta eru eyjarnar alveg við Stykkishólm. Og til austurs eða hægri þar eru Reykjavíkar þar sem samstarfsmaður okkar Jón Jakobsson ræður ríkjum og síðan eru það útverðirnir sem við heimsækjum Stopult, Elliðaey, Skuldsey og Þormóðsey. Þegar við reynum að merkja æðarkolli og hreiðri þá gerist annað að tvennu. Við annaðhvort náum fuglinum eða hann sleppur. Það þá höfum við reyndan valkost, þarna þegar hún flýgur af á neðri myndinni að þá getum við stundum náðum á flugi sem betur fara þær yfirleitt af hreiðrinu á fæti. Og ef við náum fuglinum þá hann mældur í bak og fyrir, það er viktað nefið mælt, fóturinn, vængurinn og ef við erum að taka blóðsýni þá er það hægt. Við erum annarkvort eiturefnarannsóknir eða erfðafræðirannsóknir. En við ákváðum strax þegar við byrjuðum 2014 að taka myndir af öllum merktum fuglum og þær eru margar hverjar nokkurn veginn svona útlits. Þær eru blanda af ljósbrúnu, gráu og dökkbrúnu. Og þetta einn af fastagestunum í Landey. Þetta ein af þessum sem við náum yfirleitt. Hún yfirleitt mjög róleg þessi. En svo eru aðrar sem eru aðeins öðruvís á litum, skera sig aðeins frá. Og eftir 8 ár þá hef ég ekki séð einn einasta merktan fugl skipta lit, þessar gráu eru gráar og dökkbrúnu eru dökkbrúnar og svo framvegis, þannig að þetta virðist ekki vera aldurstengt eins og maður hefði kannski haldið fyrst, sérstaklega sambandi við hann gráa lit. Men að liturinn virðist halda sér ár frá ári. Það er gott að eiga myndir af þessu og síðan þegar að fuglarnir sleppa þá reynir á ljósmyndana, þá þarf hann að hafa snöggar hendur og sumstaðar eru þessar ljósmynduðu kollur stór hluti af endurheimtunum og álestrunum ár hvert. Hérna eru við til dæmis með tölurnar og Stakksey, þar sem eru cirka 25-30 hreiður ár hvert. Þannig náum við 12, 5 nýmertar og 7 endurheimtar. Og svo erum við með 10, alveg eins og þessar hérna. Við erum með hreiðrið, eggjafjöldan, við getum vetið varptíman út frá álegustiginu með vatnsprófi, það er að segja láta eggið fljóta í fötu með vatni, sjá hversu vel það flýtur.
Og í mjög mörgum tilfellum þegar maður kannski með fugl sem maður búin að fylgjast með árum saman, þá eru þetta alveg ágætis upplýsingar. Fuglinn var mældur þegar hann var merktur fyrst og það ekkert alltaf ástæða til að ná þeim öllum. Það tekur okkur 10 mínútur korter að handla einn merktan fugl og eins og ég segi, við erum oft bara nokkuð sátt með það að fá að vita að fuglinn mættur, hvað hún verpti mörgum eggjum, hvenær hún verpti og þar fram eftir götunum. Og það mjög gott að heima fyrir Straksey að hafa fjöru því þá labbaði bara þangað. Ég var hægt að fylgja þeim eftir vel og lengi. Þessi hefur ýmislegt á samviskunni, hún var 1 árið með hnattstöðurrita, sem sem sagt GLS-tæki sem mælir ljóslotu. Út frá því metið hnattstaða og við þurftum að ná því aftur. Í 4. tilraun þá ákváðum við að nota lundaháf og hún slapp undan honum. Þá var líka komið fast að klaki, þannig að hún slapp það árið en hún fékk ekki annan sendi þegar við náðum henni árið seinna. Og svo annað dæmi úr Straksey. Þetta gul C5, merkt fyrst 2015 og hún ekkert mikið ferlátan á sér, hún bara náðst tvisvar eftir það. Engu að síður þá erum við með hana bókað þarna á hverju einasta ári, alveg þangað til í fyrra. Því hún myndast afskaplega vel og mjög þæg í það. Þetta var það Jamie Carroll, verkefnisstjórinn okkar sem náði henni 2014. Og takið endilega eftir þessu fallegu gulu, appelsínugulu breiðu allt í kring. Þetta eru klóþangsbreiður eða askófílum nódósum. Þetta ein af undirstöðu tegundum lífríkisins í Breiðafirði og það í þessum klóþangsbreiðum sem að ungarnir eru aldir upp. Þarna lifa marflær og fleiri pörtur sem þeir lifa á. Og sem sagt, sjáum við dæmið það að þó að myndin sé kannski tekin af flotlu færi þá myndgæðin það góð. Við getum yfirleitt zoomað nokkuð langt að inn í þessar myndir. Kollurnar eru vinsælar, blíkarnir eru nálægt varpinu svona fram í miðjan júní, 20. júní. Þeir sjást kannski ekki svo sleppu merktir kollur og þá eru allt í einu komnir 3 og 4 á vatninu. Og þegar það snúa aftur á hreiðrið þá fá þeir oft fylgd og þeir kjaga á eftir og fylgja þeim alla leið. Þeir eru að reyna að láta lítið á sér bera og laumast aftur á hreiðrið. Piltarnir eru ekki alveg með á því. Þeir eru þarna hvítir og áberandi en eins og ég segi, þetta nú allt saman vel að lokum. Og þetta sem sagt drónamynd af Landey í Stykkishólmi. Þetta sem sagt til hægri eru við að horfa nokkurn veginn í norðaustur og til vinstri eru við að horfa nokkurn veginn til suðvesturs. Og eyjan sem sagt heimkynni 100 til 200 æðarhreiðra á hvert og nokkur 100 sílamáfshreiðra og svo eru nokkrir tugir af svartbakshreiðrum og hvítmáfshreiðrum þarna líka, auk mófugla og fleiri. Og ég ætla að fara með ykkur næst niður í þessa svörtu fjöru vinstra megin á myndinni. Þarna blár og rauður gámur og hvít bygging. Þetta sem sagt athafnasvæði fiskmarkaðarins í Stykkishólmi. Reyndar hýsir annað fyrirtæki í dag. Og þarna í grennd, eða þarna í sundinu, milli Landeyjar og Stykkishólms, þá halda sig 100 til 200 æðarfuglar seinnipart vetrar. Þeirra á meðal eru nokkrir af merktu fuglunum okkar. Og þessi hér sem að snitta sig á steininum, þetta ekki kolla á Landey. Hún úr Sellátri sem nokkrum kílómetrum vestar og hún má segja að hún sé fasta fulltrúi Selláturs. Hún þarna á hverju ári og engin af öllum hinum sem merkja í Sellátri. Og eins með Bíldsey og Þorvaldsey. Það alltaf sömu 2 frá þessum vörpum sem sjást þarna og ekki hinar. Og svo þarna ofboðslega mikið af ómerktum fugli og svo kannski 10, 20, 30 fuglar á Landey og nokkrar úr Hjallsey og Straksey. Og þessar vetursetu myndatökur hófust vegna þess að samstarfsaðilarnir í SITRAC-verkefninu, sem sagt hnattstöðuritaverkefninu, spurðu okkur hvort við gætum náð staðsetningum af fuglum með sendi á veturna og þetta eru afleiðingin af þeim tilraunum.
Og eitt af þess að fólk kannski veit ekki æðarkollur að þær skipta lit eftir árstíðum. Þær verða svona rauðar á miðjan veturinn, sem sagt eins og fremri kollar á myndinni, og verða svo áðurnefnd blanda af gráu, brúnu eða ljósbránu á sumrin. Þannig að hún komin, þetta myndtekin í mars í fyrra, að þessi aftari komin lengra í búningaskiptunum og farin að líkjast sumarbúningnum miklu meira. Það litamunur á þeim eftir árstíðum. Hérna síðan nokkrar tölur frá fiskmarkaðinu, hvernig okkur hefur gengið, hvaða eyjar hafa átt fulltrúa þarna við fiskmarkaðin. Það eru flestar merkingareyjarnar, ekki allar. Og það orðið þannig að þetta farið að minna svolítið á kvikmyndina The Usual Suspects. Það eru tveirnir þarna á myndinni. E8 og O3, þær eru alltaf þarna við fiskmarkaðin. E8, það er eiginlega til undantekninga ef ég næ að mynda næsta kollu og hún ekki ein af þeim þarna niður frá. Nú snúum okkur að trailcam-vélunum. Við eigum nokkrar trailcam-vélar sem eru sem sagt myndavélar sem stillt upp og þá eru þeir með hreyfiskynjara og taka mynd ef það er hreyfing fyrir fram að þær. Þessar vélar hafa síðan tímastilli þannig að þær taka ekki mynd í smá tíma eftir að smelta af einu sinni. Það er líka hægt að stilla þær til að taka mynd á 1 mínútu fresti. Notuðum þetta fyrst þegar Aldís sem talar á eftir var mastersnemi hjá okkur 2014 og 2015 til þess að athuga hversu oft hreiðrin væru rænd eða hvaða heimsóknir svona kollar fær á áleifunni. Það lítið að þessi hreiður séu rænd. Líkurnar að kliki út minnstakosti einu eggi eru 70–90% ár hvert. Það eitthvað af hreiðrum sem misfest en það mikill minnihluti. Það verpa innan mávana og það sjúpa margir kveljur þegar ég segi fólki frá því að þessi höfuðóvinir æðarkollana eru nágrannar þeirra þarna díajónu. Hérna eru þau hlið við hlið, sílamávur og æðarkolla. Hún að sitjast á sitt hreiður og hann situr mávurinn á sínu hreiðri. Og við sjáum það seint á áleifunni, þá eru þær gjarnan komnar með mávana sem nágranna. Þeir sækja svolítið í, þeir eru annarkvort mjög hrifnir að því að hafa annarkvort æðarfuglinn nálægt sér eða þá að þeir eru hrifnir af hreiðurstæðum sem hafa reynst þeim vel. Nú, sílamávur þessi mávur sem verpur dreift út allt. Það eru tveir frændur hans í eynni, svartbakkur og hvítmávur. Og ég veit ekki hvort þið sjáu hvítmávinn á skjánum, hann beint fyrir aftan æðarkolluna og ber við himinn. Þið sjáu þetta við gogginn á honum. Og hvítmávur og svartbakkur verja báðir óðal, þannig það oft svona tómt svæði í kringum þá. En það eru samt nokkrar æðarkollur sem virðast vera spesialistar í því að verpa nærri þessum tegundum. Það þeim tekst að verpa í klettaskorur nánast alveg upp við mávinn og þeim tekst að unga út, alveg eins og þessi kolla gerði 2014. Og þetta byrjaði þannig að hann var búinn að verpa þannig í lægri sylluna þar sem kolla. Hún stal hreiðrinu sem hann til hægri og þá verpti hann bara alveg við hliðina á henni og hún ungaði út. Og mér finnst þetta alveg með ólíkindum því að í flestum erlendum rannsóknum þá eru hvítmávar helstu eggjaafræðingarnir hjá æðarkollum. Nú, annað dæmi þetta 19. júní 2015. Þarna erum við komin í Stakksey. Við erum nálægt Flæðarmálmi. Það bakvið, aftarlega á myndinni þar sem við sjáum Fjörugrjótið og svo smá þang efst til hægri. Þarna strandaði langreiður í fjörunni og eins og vera ber þegar það strandar hvalur nálægt byggð þá björgunarsveitin ræst út og þeir mættu með báta og læti og græjur og kaðla og allt saman og fjarlægðu langreiðina og í skiptu sér ekkert upp við þetta. Það var svona langt komnar á áleifunni og öll þessi læti og tala ekki bakslaganginn í hvalnum þegar hann hefur verið þarna að geispa golunni.
hægt að þekkja sílamál, svartbak og hvítmál í sundur á þessu milli. Þannig að þarna höfum við mögulega staðlað aðferð til að telja málana og getum farið að sýna þeim aðeins meira. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra, ég ætla bara að þakka ágætu samstarfsfólki og velunum. Það nefna sérstaklega fólkið á efstu myndinni fyrir miðju. Þetta Jón Jakobsson í Reykjavíkur sem hefur mælt með okkur. Og svo Ellen Magnúsdóttir líffræðingur sem búin að verkja með okkur hverju sem við sem 2015. Og myndinni niður til vinstri þar Steini Karl verkefnisstjóri í lífræðiúlpunni og í Europapeysunni það Svava Kristín Jónsdóttir Jakobssonar sem var starfaði með okkur undanfarnar 2 sumur. Þannig ég þakka þessu fólki og ég þakka ykkur góða áleið. Takk fyrir. Kæra þakkir Jón Einar fyrir að vera með. Við söknum þess að hafa þig ekki hér í eigin persónu. Hann er kannski Já, bless. Nú, næst á dagskrá hjá okkur eru 2 doktorsnemar sem að ætla að kynna fyrir okkur doktorsverkefni sín. Og fyrst það Aldís Erla Pálsdóttir sem er doktorsnemi við
og reyna að snúa því við, en staðan bara þannig að núna klukkan 8, það ennþá nóg pláss eftir. Mig langar aðeins að spyrja að því nú svo mikið talað vindmyllur, uppbygging á þeim, en það ekki hafa greiðilega áhrif? Jú, það hefur alveg sýnt sig að vindmyllur það mikil árekstrahætta fyrir fugla af vindmyllum og sérstaklega þá á til dæmis farleiðum, við erum náttúrulega með að mestmegnis farfugla hérna og þú veist þeir fara inn og út á landinu á hverjum stöðum sko. Og það auðvitað til leiðir eins og það var ein rannsókn sem sýndi það að mála 1 spaðan geti minnkað áflug en á mála 2 eða 3 þá minnkar það ekki. Þú veist það er verið að skoða alls konar leiðir til að sporna gegn þessu. En jú, vindmyllur hafa alveg mikil áhrif á fugla og það þarf að hugsa hvar þær eru settar, sérstaklega með tilliti til þess. Lóan og spóin og þær eiga það náttúrulega sameiginlegt að stór hluti af heimstofnunum á Íslandi og svo líka þær verpa á svona mjög opnum svæðum. Þær vilja hafa í raun og veru sko mikið opið í kringu sig þannig að það gæti tengst því sko. Sorry. Já, eitt bara í framleitu þessu að þegar við Tómas tölum rætt þetta að í rauninni þetta er náttúrulega sagnfræðingur sko, að það náin tengsl í rauninni á milli líffræðilega fjölbreytileikans sem við erum að tala hérna á þessar ábyrgðtegunda og þessar íslenska menningarlandslags, búsetulandslags, þetta opna svæði. Þannig að það er skemmtilega tengingar sem þetta skoða mikið betur. Rallan étur trén, Já. Mathildur? Já, við kannski aðeins annars sjónum svona frá hendi sveitarfélaga og sem hafa skipulagsvaldið. Að það klárlega tækifæri til þess að skipuleggja í takt við þessa þróun. Að skipulagssveitarfélaga meðist því að byggja á þéttbýli og ef þessi rannsókn komið til skila í svoleiðis vinnu. Já, ég meina algjörlega. Annað kannski, hvað raflínur í jörðu? Sko, raflínur í jörðu geta náttúrulega haft annars konar áhrif. En það virðist vera miðað við þetta að þú veist, það er náttúrulega ákveðin röskun sem hlýst af því að setja þær í jörðina. En fyrir fugla þá gæti það mögulega verið betri. En ég ætla samt ekki að tala í heildina, náttúrulega aðrir þættir sem það að skoða með það sko. En jú, það sem sagt, fyrir fugla þá gæti raflínur í jörðu verið töluvert betri fyrir á. Þið þurfum að ráða fuglafræðinga. Þið ráðgjafa. Eru sveitarfélögin líka og bara ríkisstjórnin ekki lagalega bundin til þess að fylgja þessum svona fyrirmælum og vernda þessa stofnun? Jú. Ísland hefur bara í gegnum tíðina verið að skrifa undir alls konar alþjóðlega samninga þar sem við í raun og veru skuldbindum okkur til að vernda þessa stofna og sérstaklega þá sem við erum með helmingin á heimstofnunum þá berum við sérstaka ábyrgð og okkur ber í raun og veru lagaleg skylda til að passa upp á þessa stofna. Þannig að það alveg mjög í raun og veru merkilegt ef það byrjað að fara að sýna fækkun á sumum svæðum þá það virkilega eitthvað þarf að skoða sko. Þetta áhugavert. Takk fyrir. Og við erum með annan doktorsnema frá rannsóknarsetri HÍ á Suðurlandi og það Maite Ceroso Arroyo. Já. A brief summary of my PhD thesis, which title is The Mechanisms of Density-Dependent Population Regulation in Waders. So, density dependence is a decrease on the population growth rate as the population density increases as a consequence of predation, parasitism, or competition when the habitat quality or the resources within a habitat are changed. But because these definitions are always better with an example, here is ours. So if we have an island, 4 islands with different very cutie birds breeding on them,
we know that in these islands we will have some food resources to sustain these populations, and we will also have some territories where they will be able to breed. So if we decide to put a set of summer cottages in one of the islands, the birds living there, they will have to move. So they won't have any other place to nest, and they won't have enough food to eat. So then they will have to take the decision of moving somewhere else. So in our case, our birds moved to the island on the top because it was more sunny and the food was better. And then when this happens, the density in this island will increase. And then due to this, the number of territories, so for example, the number of nesting sites won't be enough to sustain all the birds breeding there, and the food, for example, will also decrease and won't be enough for all the birds to be there and eat. So then the birds will have to compete to get these resources, so to get enough territories and to get enough food. And eventually the sick, the weak, and the inexperienced will die. And then we'll be like, oh my God, the birds are dying. Why could possibly be the reason for this? Let's share it on Facebook and on Twitter. So yeah, this is basically what we are trying to figure out. So we are studying this density dependence effect. But there are many factors that can initiate this scenario. So not only novel features in the landscape, like houses, roads, forest, but also predators like cats, invasive species, as you can see there, and even parasitism, infectious diseases, and so on. And in some cases, it may happen that the species can move somewhere else, but and then when this happens, if they move to a new place where there is enough resources for all of them to be, or like to coexist, so they will have enough food and enough space, then things will be fine and life will go on. But if this is not really the case. So we also need to understand that for an animal to be able to exploit the resources that they have in the ecosystem, in the environment, it has taken hundreds of years of evolution for them to be able to do this, right? So we can't really expect them to move from one day to the other or within a year just because we change something in the ecosystem. Yeah, so this just doesn't happen. And in the worst case scenario, when resources change in the ecosystem, then this can lead to local extinction on the populations living there. So we decided to study this density dependence on waders because they are very philopatric and highly territorial. So this means they will always try to come back to the same place year after year. They will try to nest with they will try to occupy the same nest as the year before, and they will try to pair with the same mates whenever possible. So this means that arriving on time to the territories is very important to secure the resources. So this is this period of time when the density is decided and when density dependence can kick in and start regulating the population. And then we decided to do this in Iceland because, as Aldís said before, Iceland is a hotspot for breeding waders. So we are responsible for internationally important numbers of them during the summer season. And here in Iceland, waders breed mainly on grassland, wetland, and heathland. So the fact that we have so many different species of waders in a density gradient located in different habitat types gives us the perfect opportunity for us to study them on a gradient of density and at different habitats. Then we chose the spowie, or the Icelandic wimbrel, as our study species because this is a relatively big bird. It's kind of easy to monitor in the summer. It's easy to find the territories, the nest, and to follow the chicks during the summer season. And then to study density dependence, we looked at changes in numbers and demography in relation to density. And we did this in two ways. So first, we look on a large temporal and spatial scale. And here we used time series analysis, and then we used a small temporal and spatial scale where we looked at different demographic parameters in relation to density. So, and at this large and temporal spatial scale, we looked at a 10-year dataset where we counted the number of adults in the beginning of the season, of the breeding season, and then the number of broods, or the number of families by the end of the season, in a 200-kilometer road transect in South Iceland. And when we plot the results, we saw that actually the adult population is decreasing, although the brood population that is not following this trend.
But if you look at the graph, we can see that actually we don't have so many data for the brutes, so it's probably that in the following years we will see the same trend as for the adults. Then when we looked at this relationship together, we saw that at different breeding density of adults, the number of broods produced or the number of families produced by the end of the season was pretty stable. So if we go back to the case of the island before, it doesn't really matter if we have an island with 1,000 birds breeding there or another island with 10 birds breeding there, that by the end of the summer season, the number of broods or the number of families produced will be very similar. Then when we looked at where these wimbrels are in the summer, we saw that adults are normally found in heathland, meanwhile broods are in heathland uncultivated. And when we looked at the habitat preference for the broods, we saw that they actually prefer to be in heathland, wetlands, and mosses before being in grassland, cultivated, and sparsely vegetated areas. Then we looked in a small temporal and spatial scale, and to do this, we chose 12 study sites in South Iceland that you can see in the map here. Here, we divided them in 3 different habitat types that were river plain, heathland, and moss heath. So river plain areas are these areas with a very big glacial river flowing to them. There is a lot of nutrients coming from this river, so the ecosystem is very productive. There is a lot of birds. Then we have the heathland areas, which are more dry and hummocky. And finally, we have the moss heath areas that are characterized by a thick layer of moss covering the ground. So here we looked at the breeding density and the breeding success. So in order to look at the breeding density, we looked for the nest of wimbrels in our study sites. And then to look at the breeding success, we monitor the families and we look for them by the end of the season. And when we plot the results, we saw that the breeding density was actually higher in river plain in blue. And then when we looked at the breeding success, we saw that this was actually quite stable in our 3 different study systems. And when we plot the relationship together again, we found the same pattern as we saw for the large spatial scale. So at different breeding densities, the number of broods, or the number of families produced by the end of the season, is very stable for all the habitats. So if we take the example of the islands again, it doesn't really matter if we have an island with a lot of birds or an island with not so many birds, that by the end of the season, the productivity or the number of broods will be very similar. So what's happening here? So we found out that the South Iceland population of wimbrels is actually decreasing, and that there are density-dependent effects present in the population, which is a bit scary. And then we could also see that heathlands and wetlands are very important for waders, or for broods, for chicks, especially for nesting and raising them. And then the next step in the project will be to understand why this is happening. So is it because competition or predation, or because they don't have enough space or enough food? So I will tell you more when I know more. And for now, thank you very much. Já, það margt að hjá fuglunum okkar. Erum við með einhverja spurningu fyrir Maite? Já, Guðmundur? Just one question. I mean, this research is over a period of 10 years, and you're a doctoral student, so, yes. So how do you fit? So you go into a project that has been going on for some time, or? Yes, so I've been looking at this long-term data set that our supervisor has been collecting for several years now. So I've been analyzing the part of SPOWI, of wimbrels. And then apart from that, I'm doing this small spatial and temporal scale project on my own, which is only 3 years. So you are able to then combine use the kind of expertise of the rannsóknarsetra for your specific research? Yes. Yeah. Yeah. Thank you. What is your pet theory about the reason for the decrease of the wimbrel? Well, I think they are trying to, or they are tending to, there are a lot of birds in the river plain areas, and that's probably where the density dependence is happening.
So I think they are just tending to occupy that, but it's probably not enough space for everyone, and then that's why we are getting those patterns, but yeah. We'll see. Takk fyrir mig. Þá breytum við aðeins takt og bjóðum velkomin Jón Jónsson, þjóðfræðing við rannsóknarsetur HÍ á Ströndum. Hann kallar fyrirlestur sinn óáþreifanlega sögur og menningararfur í landslaginu. Takk kærlega fyrir það, Sofía. Fundarstjóri og fyrirmenn, rektor og kollegar allir og heimafólk og góði gestir sem hér eru staddir. Gaman að sjá ykkur öll sömul. Jón Jónsson heiti ég, þjóðfræðingur og starfa hjá rannsóknarsetrinu á Hólmavík á Ströndum, þjóðfræðistofu, og mér langar til að byrja því að óska ykkur hérna á Höfni Hornafirði hjartanlega til hamingju með afmælið og óska ykkur allsins besta í framtíðinni. Við heldum 5 ára afmæli núna í haust, norður á Hólmavík, og ég hlakka töluvert til að halda upp á 20 ára afmælið 15 árum seinna. Og það sem þjóðfræðingar fást við kannski hinn óáþreifanlega menningararfur frekar heldur en áþreifanlegi. Sögur og sagnir, verklag og vinnubrögð, síður og venjur. Alls konar hluti af menningararfinu sem ekki gott að ná tökum á. Þetta getur reyndar alveg skarast skemmtilega við þau efni sem hafa verið til umfjöllunar hérna, landslagið og náttúruna, dýralíf og jafnvel fuglarannsóknir. Og viðfangsefnin okkar séu miklu oftar ósýnilegar verur og vættir frekar heldur en eitthvað sem við getum mælt og skoðað með myndavélum og sjónaukum. En til dæmis margvísleg þjóðtrú og sagnir varðveitt og þekkt öll þessi efni og fuglana alveg sérstaklega, og svona alls konar óáþreifanlegur menningar og sagnarfur sem tengist einstökum stöðum finnst mér alveg sérstaklega spennandi. Sagan og bókmenntirnar og alls konar afþreyingarefni, kvikmyndagerð og þættir og kvikmyndir, sagnir og þjóðtrú. Þetta gefur stöðunum svona nýja vídd og nýtt inntak og merkingu fyrir fólki. Fólk upplifir sögustað öðruvísi heldur en náttúrufyrirbæri þar sem engin sérstök saga tengd við. Nú síðustu árum þá höfum við á rannsóknarsetrinu á Hólmavík unnið með þýskum fræðimanni sem heitir Matthías Egeler. Hann með doktorspróf í skandinavískum fræðum, trúarbragðasögu, og svo hefur fengið aukinn áhuga á sögnum og þjóðtrú og hvernig þetta endurspeglast í örnefnum og landslagi. Hann hefur núna dvalið 2 sinnum hjá okkur á Hólmavík sem gestafræðimaður 6 mánuði og svo 2 mánuði á síðasta ári og er að koma aftur í sumar. Það hefur margt komið óvart í þessu samstarfi. Ég verð að játa í upphafi þá hélt ég að það væri ekkert sérstaklega mikið nýtt að segja örnefni. En Egeler hann alltaf að koma mér á óvart með einhverjum nýjum sjónarhornum, kenningum og fræðilegum vinklum, til dæmis hvernig nöfn á stöðum standa stundum eins og áminning sögn sem að fylgir staðnum. Þannig að þeir sem þekkja sögurnar, og kannski þekktu þær allir fyrr á tímum, sögur sem tengdust ákveðnum stöðum, að þá er örnefnið einhvern veginn einhvers konar minnisvarði eða áminning sögu sem að hefur eitthvað boðskap félagslegt réttlæti eða varasaman stað. Og þó að það séu 1000 ár frá því að strandamenn og allir landsmenn tóku kristni, þá segir Matthías Egeler að á Ströndum séu 10 sinnum fleiri örnefni sem tengjast draugum og tröllum, álfum og huldufólki heldur en kristinni trú og kirkju. Þetta kom honum dálítið óvart, satt best að segja. Ekki mér jafn mikið. En það eru margir aðrir vinklar á þessum rannsóknum sem eru spennandi. Við höfum verið í samstarfi við listafólk sem er að hugsa hljóðheim náttúrunnar og nýti svo hljóðheiminn í listsköpun, tónlist og alls konar verkefni. Og þetta leiðir okkur náttúrulega hljóðheiminn landslagsins og Egeler notar hugtakið soundscape sem að vísa þá í hugtakið landscape. Þegar hann er að tala þetta og fyrir okkur þjóðfræðingar er náttúrulega hljóðheimur yfir náttúrunnar ennþá meira spennandi. Dularfull hljóð og gólið í útburðinum og alls konar svona hljóð sem menn heyra, þungur niður í sjónum fyrir óveðri og margt slíkt. Nú, tengslin við sagnamennsku og náttúruvernd er líka áhugaverður tengipunktur og svona maður sér alveg fyrir sér að þjóðtrú og sagnir verði í auknum mæli í framtíðinni
nýttar eða gripið til þeirra við margvíslega náttúruvernd og höfum náttúrulega séð það nú þegar í Gálgahrauni þar sem að Vegagerðin færði Álfakirkju í samráði við huldufólki sjálft og sjáendur og miðla sem að voru milliliðir. Nú, sumarið 2013, fyrir 9 árum, þá ákváðum við feðginin, ég og Dagrún Ósk Jónsdóttir, sem að dóttir mín, sem var þá nýbúin að skrá sig í íslensku námi í háskólanum, en núna langt komin í doktorsnámi í þjóðfræði. Við ákváðum að safna saman sögum álagablett á Ströndum og ætluðum að setja upp sýningu og gerðum það haustið. Við gengum að fjölmörgum stöðum á Ströndum, skoðuðum aðstæður, tókum myndir, spjölluðum við bændur og búalið. Og núna jólin þá var sýningin tekin niður og þá vorum við búin að breyta henni í bók sem við gáum út rétt fyrir síðustu jól. Ég held að svona verkefni séu mikilvægar en nokkurn mann grunar á stöðum eins og Ströndum. Það sem að byggðin hefur verið að gefa eftir, það hreinlega hætta ennþá á að fróðleikur tapist. Þegar að búskap hætt eða þegar óskyldir taka við jörðum. Og okkur fannst bara að það væri hálfgerð tilviljun hvort að þessar sögur væru varðveittar eða ekki. Stundum var þetta bara í örnefnaskrá jarðarinnar, stundum var bara ein sögn í segulbandasafni Árnastofnunar, en hvergi minnst á þetta í öðrum heimildum. Og maður hefur sterkt á tilfinninguna að upplýsingar fjölda af slíkum stöðum hafi glatast nú þegar. Og þetta á ekkert minna við svona aðra huglæga vitneskju og þjóðtrú sem að tengist sambúð manns og náttúru. Ég held að það þurfa að fara í enn eitt samstillt átak land allt eins og örnefnaskráninguna núna í framtíðinu og það þurfi þjóðfræðingar til að gera þetta með viðtölum. Þó örnefnin hafi verið skráð, það vantar oft ítarlegri lýsingar á samspili landnýtingar og náttúru á ólíkum tímum. Það þarf að skrá ferðaleiðirnar, aðferðirnar við búskapinn á hverri jörð, hvernig heimafólk gáði til veðurs og gerði veðurathugun og veðurspá, umhirðu búfjórins, heyskapinn, veiðiskapinn, hlunnindanýtjar og margar aðrar hefðir og venjur sem menn höfðu á hverjum stað. Hvernig veiddu menn sílung í ánni? Svo dæmi sé tekið, hvernig var farið að smala, hvert og hvernig fór fólk að tína ber eða að safna fjallagrössum og svo framvegis, óáþreifanlegi menningararfurinn. Í lögum menningarminjar frá 2012 þá fjallað friðlistar fornminjar. Í upptalningu margvíslegt menningarlandslag sem telst til fornleifa, mannvistarleifar og merkjum búsetumanna eru líka nefndir sögustaðir. Líka staðir og kennileiti sem tengjast síðum og venjum, þjóðtrú og þjóðsagnahefð. Þetta líka verndað. Álagablettir eru nefndir sérstaklega. Reyndar reglan svo að mannvistarleifarnar þurfa að vera 100 ára eða eldri til að njóta verndar og óljóst hvernig á að túlka þá reglu með staði þar sem að minjarnar eru ósýnilegar í raun og veru. Minjan saga eða þannig. En ég held að það megi álykta að andi lagana eins og að þjóðsagnastaðir séu líka verndaðir með lögum eins og mannvistarleifarnar. Þeim má ekki spilla, granda eða breyta, hylja, laga, aflaga eða flytja úr stað nema með leyfi. Þetta segir í lögunum. Þess vegna það mjög eðlilegt að þjóðsagnastaðir séu teknir með, til dæmis þegar sveitarfélög gera fornleifaskráningu á sínum svæðum eins og þeim lagaskylt, en eru þó ekki öll búin að gera. Þekking og skráning forsenda fyrir verndun. Það snúum okkur aðeins aftur á álagablettunum, ég ætla að segja ykkur aðeins frá þeim meira. Þetta eru staðir í náttúrunum sem hvílir á bannhelgi eða álög af einhverju tagi. Staðir eru ólíkir, þetta geta verið grasblettir, hæðir eða haugar, brekkur eða lautir, klettir eða grjót, jafnvel ár eða vötn eða hýlur í ánni. Þetta oftast tengt huldufólki á Íslandi og segir frá afmörkuðum grösugum blettum þar sem slægjurnar tilheyra huldufólkinu, það bannað að slá þetta. Oft eru þeir grennd við kletta þar sem að huldufólk sagt búa. Nú, það annars vegar glæpurinn og hins vegar refsingin. Ef að einhver brýtur gegn þessu, þá efnist fólkinu á bænum fyrir. Algengasta refsingin svo að mikilvægasta húsdýrið á bænum drefst. Besti reiðhesturinn og í öllum tilfellum sögðu strandamennirnir sem við töluðum við fallegasta mjólkurkýrin. Fallegasta en ekki besta eða mjólkurlagnæsta eða neitt þvíumlíkt. Alltaf fallegasta. Aðrar refsingar eru til dæmis að heyið fíkur eða brennur eða jafnvel að verða slys eða veikindi í fjölskyldu viðkomandi eða jafnvel dauðsfall.
Nú fyrirmælin sem fylgja álagablettum og þær samskiptareglum samskiptareglunar eru stundum mjög nákvæmar. Það álagablettur sem heitir Bolli í Bitrufirði á Ströndum, hann þarna upp á holtinu, framan við gilið. Þar segir heimildakona að megi ekki vera með háreysti og ekki tína ber til að fara með heim, en það í lagi að tína berin upp í sig. Það sagt að það megi ekki slá þarna grasi og alls ekki rista torf. Þarna mátti heldur ekki beita kúnum nema bara á sunnudögum. Og þetta sagði konan, systir ömmu minnar, þetta var alltaf gert. Þeir var beitt þarna á sunnudögum. Og það margt svona sérstakt við þessar reglur. Og svo eru margar aðrar álagasögur, stundum eru tröll og draugar eða gamlar tóftir sem má ekki raska, stundum eru álagastaðir sem 19 hafa farist og staðurinn einhvern veginn bíður eftir þeim 20. Þetta er svona álagatala 20. Við kletta má stundum ekki vera með háreyst og læti og þannig alls konar fjölbreytt efni í þessum sögum. Rauði þráðurinn alltaf sá sami, það bannhelgi á tilteknum stað, reglur sem eru brotnar og það alltaf brotnar í sögunum af köllum, þrátt fyrir viðvaranir og viðvaranir koma frá konunum, þær koma frá eldri kynslóðinni eða þær koma frá yfirnáttúrulegum vættum í draumi. Þannig að menn fá viðvörun brjóta samt af sér og viðkomandi refsað og það dálítið sérstakt við refsinguna, hún bitnar ekki endilega á þeim sem að brauta af sér heldur fjölskyldun hans, heimili hans. Það er barn sem að veikist og deyr eða eitthvað þýjumlíkt en ekki sá sem að braut gegn banninu sjálfur. Það eru svona álagablettir allt land, það er mikill munur og fjölda þeirra samt, það er mikill munur og fjölda þeirra, það er miklu meira en á vesturhluta landsins, miklu færri á austurhlutanum en þar koma á móti völvuleiði sem eru þekkt á austurhluta landsins og mér skilst að hérna í Höfni í Hornafirði séu bæði þekktir álagablettir og völvuleiði. Þetta er dálítið sérstakt og Helgi Hallgrímsson náttúrufræðingur hefur bent á þetta. Nú heimildirnar, hvar finnur maður svona sögur? Eða hvar finnur maður svona heimildir? Og það eru á 2 stöðum, það er annars vegar á internetinu. Það er búið að setja alls konar gagnasöfn á internetið, þar sem maður getur fundið svona sögur. Á ismus.is, þar eru viðtöl við fullt af fólki land allt sem þjóðfræðingar tóku á síðustu öld og það verið að gera þetta aðgengilegt þarna. Þetta er á nafnið.is sem Árnastofnun er búin að gera aðgengilegar allar örnefnaskrár í landinu sem voru varðveittar hjá Örnefnastofnun og síðan er þetta á sarpi.is þar sem að þjóðþáttasafnið Þjóðminjasafnsins er með alls konar svona upplýsingar lífshætti. Tímarit.is kemur líka góðu gagni og svo er hin aðferðin sem er ekki síður og það er að tala við fólk. Að hitta bændur og búalið, tala við það og spyrja það hvar svona staði sé að finna. Við hittum fullt af fólki og heyrðum hjá því álagablettasögur. Það voru svona 100 álagablettir sem við fundum á Ströndum og flest af þessu fólki sem við töluðum við, það hafði svona við svona rönnskuðum eða tókum við viðtöl og reyndum að finna viðhorf þeirra til blettana. Þau vissu langflesta af sínum bletti á sinni jörð og sýndu þeim ákveðna virðingu. Oft fóru þau að fyrrabragða að tala trúna og þar voru viðhorfin mjög misjöfn. Sumum fannst sjálfsagt að vernda álagabletti af því að út af huldufólki og álógunum. Aðrir sögðust ekki trúa á tilvist slíkra vætta, en samt væri mikilvægt að taka tillit til þeirra sem trúa, hinna sem trúa. Það væri sjálfsagt að gera þetta fyrir þá, að sýna þessum stöðum virðingu. Og svo sögðu líka aðrir að það væri sjálfsagt að sýna gömlum sögum virðingu. Og þess vegna við héldum menn sem sagt trúa á sinn álagablett og vernduðan. Á einstaka stað var búið að girða álagablettin af, eins og hérna Raufbrekkun og fallegu. Það var búið að girða alveg í kringum blettin og ekkert hlið á þeirri girðingu til að vernda hann gegn raski. Nú sagnir af álagablettum alls ekki sér íslenskt fyrirbæri. Terry Gonnell, prófessor í þjóðfræði, hefur bent á að svona sögur séu líka til á Írlandi, í Skotlandi og í Færeyjum og reyndar íslenska huldufólkstrúin
mjög lík írskri þjóðtrú. Hún er nú ekki sér íslenskari heldur en það. Og þannig byggir Terry Connell kenningu sína upp að hún sé af íslenska þjóðtrúin og álagablettatrúin sé af keltneskum meiði og hafi líklega fylgt þjóðinni frá landnámi. Hann segir líka sögur af haugum og dysjum fordkappa sem eru líka svona álagablettir sem má ekki raska, mjög oft í sögum. Séu líka mjög sambærilegar við sagnir á grafhaugum á Norðurlöndunum og líklegast sé að landnámsmennir hafa bara hreinlega flutt þessar sögur með sér úr sínu nærumhverfi, flutt bæði þjóðtrúna og sögurnar með sér til landsins og þannig hafi þær komist á flug hér. Þær hafa bara fylgt landnámsmönnunum til landsins frekar heldur en þær hafi endilega orðið til við einhverja sérstaka atburði. Rétt eins og örnefnin, að menn hafi flutt örnefnað utan með sér til landsins, þá hafði flutt sögur líka. Egil er mjög hrifinn af þessu. Hann heldur að papparnir séu bara sögur sem menn hafi flutt með sér til landsins. Sagnir þá séu innfluttur sagnaarfur, frekar heldur en að þeir hafi verið hér staddir þegar fólkið kom. Þetta er mjög spennandi allt saman. Nú svo eru menn með alls konar aðra kenningar uppruna álagabletta. Margir hafa bent á að þetta gæti verið staðir þar sem það er slysahætta og þetta hafi verið svona uppeldislegt gildi, hættuleg vötn eða ár eða klettar þar sem börnin áttu ekki að vera að klifra, þá var fínt að hafa þá fyrir álagablett þannig að börnin væri ekki því. Og reyndar veit ég til þess að fólk norður á Ströndum það reif asbesthús fyrir fáum árum og jarðaði það í landareigninni hjá sér í holu. Allt asbestið úr húsinu og svo síðan hefur það kallað staðinn álagablettin til að koma í veg fyrir að menn séu endilega að grafa það sem asbestið er grafið. Þannig að alls konar skýringar geta verið til á bakvið sögur án þess að þeir útiloki endilega hver aðra eða að ein skýring þurfi endilega að trompa hinar. Menn hafa líka talað um að þetta væri krossar, kaþólskir krossar, helgistaður úr kaþólsku og talað um miltisbrandinn, að það hafi verið dýr grafin. Og síðan hafi komist á fót kreik svona álagablettasaga þann stað. Og svo er náttúrulega ein skýring í viðbót sem við þjóðfræðingarnir verðum að draga fram, en gerum það ekki alveg alltaf, sko. Það er náttúrulega líka til í dæminu að, sem sagt, í landinu búi ásamt okkur mannfólkinu, huldufólk og náttúruvættir sem eru okkur á mestu leyti hulin, en það er mikilvægt að sýna þeim virðingu. Þetta er skýringin sem sagnirnar sjálfar gefa og heimildafólki sem segir okkur þessar sögur. Og það væri rosalega skrítið að þjóðfræðingi leið og hann er búinn að snúa sér við frá heimildamanninu sem sagði honum sögu í einlægni og trúnaði að segja þetta er einhver della, þetta var ábyggilega kross hérna í kaþólsku. Heldur verðum einhvern veginn að bera virðingu fyrir heimildamanninu líka og snúa okkur að þeim og segja að þetta geta allt verið rétt og satt. Af því að líka okkur þjóðfræðingunum er ólíkt sagnfræðingum og öðrum slíku fólki alveg sama hvort að sagan er sönn eða ekki. Okkur er alveg nákvæmlega sama það. Við viljum rannsaka söguna hennar sjálfrar vegna, hvaða viðhorf sögurnar miðla, hvert er hlutverk þessara sagna í lífi fólksins sem segir þær og svona hver er tilgangur frásagnarnar, ekki hvort þær eru sannar. Nú, það er svo merkilegt að það eru alls konar rannsóknir sem gerðar hafa verið þjóðtrú. Það er sýna talsvert mikla trú á tilvist álagabletta, umfram jafnvel trú á tilvist huldufólks. Í rannsókn var gerð 74 af Erlendi Haraldsinni sálfræðing og seinna 2006 gerðu Terry Connell og Erlendur aftur rannsókn sem átti að bera saman við hina til að sjá hvernig viðhorfin hefði breyst. Þá kemur fram í fyrri rannsóknin að þriðjungur svaranda taldi tilveru álagabletta örugga eða líklega. Annar þriðjungur sagði tilvist þeirra væri möguleg og 20% sagði þeir væri óhugsandi eða ólíklegir. Og það var ekki merkjanlegur munur eftir aldri eða kynferði á viðhorfunum. 2006 þá voru niðurstöðurnar svipaðar. Flestir sögðu þá að tilvist álagabletta væri ólíkleg, aðeins fleiri sögðu að tilvist álagabletta væri ólíkleg eða óhugsandi. Þá var það komið upp í tæpan þriðjung. Fjórðungur taldi líklegt eða örugt að þeir væri raunverulegir og 40% svaranda sagði að tilvist þeirra væri vel möguleg.
Þeim sem voru óvissir hafði fjölgað og það var lítill munur eftir hópum eins og í fyrraskiptið. Það var samt ívið fleira landsbyggðarfólk og konur sem voru jákvæð út í tilvist álagabletta. Og það var líka örlítill munur eftir stéttum, bændur og sjómenn. Þeir höfðu meiri trú á álagablettunum en skrifstofufólk og stjórnendur voru frekar neikvæðir. Þetta var reyndar ekki marktæk tölfræði akkurat á þessum hópum, ég veist það bara fyndið. Svo eru bara einstakar sögur sem hafa viðhaldið trúnni og ég ætla að enda þetta á að segja eina svoleiðis sögu. Við höfum nefnilega nokkur svona svakaleg dæmi á Ströndum og eitt þeirra tekur öllum öðrum sögum fram. Ég reyndar gleymd að sýna ykkur þessa mynd hérna. Hérna gollur haugur sem álög hvíla á í Hrútafirði. Það er búið að slá túnið í kringum hann. Bóndinn þarna segist enga trú hafa á þessu. Ekki minnstu. Ég bara spurði hann að þessu beint og hann sagði þetta. En samt er þetta óslegin. Akkurat bletturinn það sem álagabletturinn er. Kannski er þetta virðing fyrir gömlum sögum eða fyrir gömlum fjölskyldumeðlimum sem að halda þessu stíft að honum að vernda þennan blett. Á bænum Góðdal í Bjarnarfirði á Ströndum þá var búið þangað til í desember árið 1948. Þá féll snjóflóð á bæinn og lagði hann í rúst. Það hefði miklu snjó kyngt niður á Ströndum og flóð féllu víða. Í Góðdal voru 7 manns heima þegar snjóflóði féll. Það var ekki fyrir en 4 dögum seinna sem var farið þarna frameftir, pósturinn fór þá með póst frameftir, en það var mjög slæmt veður þessa daga. Og fólkið lá því fast í rústunum frá sunnudegi fram á 5. áður en hjálpin barst. Aðeins Jóhann bóndi lifði af. Það var reynda líka lífsmark með Svanhildi, 8 ára dóttur hans, og Jónasi, 19 ára vinnumanni, þegar þau voru grafin upp úr flóðinu. Jónas hann lést bara á meðan var verið að grafa hann upp, en Svanhildur dó úr hjartabilun 3 klukkutímum seinna, eftir hann var bjargað. Það hefur verið töluvert rætt og ritað þennan viðburð, formúlega viðburð, og á viðtölunum í Árnastofnun þá sést að fjölmargir strandamenn trúa því beinlínis að snjóflóðið tengist því að íbúðarhúsið hafi verið byggt á álagabletti sem bannhelgi hvíldi á. Og menn virðast trúa þessu alveg einlæglega að þetta hafi beinlínis orðið snjóflóðið út af álagablettinum. Það er reyndar ekkert skrítið að heimildarmennirnir tengi saman álagablettin og snjóflóðið svona sterkt að því að blaða umfjöllun í þeim samtíma snjóflóðið í Góðdal var í þessum anda. Fljótlega eftir snjóflóðið þá var því slegið upp í fjölmiðlum að byggt hefði verið á álagabletti og það væri ástæðan fyrir flóðinu. 11. janúar 1949 birtist í Vísi viðtal sem var tekið í Jóhann þar sem hann lá ennþá á sjúkrahúsinu og beið eftir að fóturinn væri tekinn af honum. Viðtalið er í æsifréttastíl og fyrirsögnin sérstaklega harmleikur í Góðdal, gekk í berhögg við álögin og nú er bærinn í rúst. Þetta er dálítið merkilegt viðtal og svona, manni finnst þetta að vera svona óþarflega æsilegt, það sem við þekkjum reyndar vel á okkar tímum líka í fjölmiðlum, þegar fyrirsagnirnar eru svona gerðar mjög til að fá menn til að klikka á eða selja betur. Þetta er vikunni áður en fólkið hans, Jóhanns, hann liggur þarna 40 stigi hita ennþá á sjúkrahúsinu, bíður frá fóturinn sem tekinn af honum og það er ekki búið að jarða fjölskyldur hans. Þannig er að spurður álagablettin í Góðdal svarar eftir bestu getu og virðist að átta sig vel á að fólk hafi áhuga á þessari tengingu. Blaðamaðurinn spyr hvort það sé satt að íbúðarhúsið í Góðdal hafi verið byggt á álagabletti sem ekki mátti raskað að hreyfa við. Jóhann svarði játandi. Hann segir ég gekk í berhögg við þessa arfsögn og byggði þar húsið sem nú er rústir einar. Jóhann lá lengi í kalsárum á Landspítalanum en lifði þetta allt saman af og lifði í nokkur ár eftir snjóflóðið hann fyrirfór sér 4 árum seinna. Það er óhætt að fullyrða að umfjöllunin þennan álagablett og þetta ægilega snjóflóð 1948 hefur orðið til þess að viðhalda og staðfesta trúna á álagabletti bæði á Ströndum og líklega bara land allt út af þessari blaða umfjöllun. Kannski hefur þetta framlengt svona þessar sterku trúarhugmyndir raunveruleika álagablettana bara, 50 ár, eitthvað því líkt.
og það rosalega merkilegt og ekki gaman, það áhugavert að velta því fyrir sér hvernig svona slísfarir og hörmungasögur draga að sér þjóðsagnaminni og þjóðsögur, þjóðsagnaefni. Þetta virkar svona eins og segull á þjóðsagnaminni, alls konar hrakfarir og slísfarir og reyndar líka þegar við komumst hjá slísum með því að þeir virðist yfir náttúrulegum hætti. Takk fyrir. Kæra þakki Jón, við höfum vist ekki tíma fyrir neina spurningar. Við erum komið svolítið eftir á, þannig ég ætla að bjóða Sæunni Stefánsdóttur velkomna í pontu. En Sæunn okkar, yfirmaður okkar allra, eða næstu því allra. Hún forstöðumaður stofnunar rannsóknarsetra Háskóla Íslands. Kæra þakkir og ég tek undir með þeim sem hafa hér talað í dag hvað gaman að vera með ykkur hérna samankomin á Hornafirði í tilefni þessa afmælis rannsóknarsetursins hér og tek undir þakkir fyrir þessa dásamlegu móttökur af hálfu starfsfólks setursins og samstarfsfólk þeirra hérna í Nýhefum. Og mér langaði mitt aðeins að ræða mitt við munum eiga heyra á eftir skemmtilega samræður fortíðina og framtíðina og partur af því þetta að rannsóknarsetur Háskólans hluti af Háskóla Íslands sem hefur sett sér undanfarin núna 4. stefna til 5 ára í gangi, Háskóli Íslands til 26, HÍ 26, betri háskóli, betra samfélag og það sem að háskólinn setur sér markmið til næstu 5 ára og sýn á starfið og við innan rannsóknarsetrana höfum því undanfari verið að vinna að hvernig við tökumst á við þessa stefnu fyrir háskólinni í heild og mér langaði bara að hlaupa hratt yfir þá sýn okkar og þetta svona við munum sem þetta, það ætlast þess að einingar skólans og þetta erum allar að vinna saman fram á við hvernig við getum betur þjóna íslensku samfélagi og styrkt hlutverk háskólans í samfélaginu en leið eru þá deildir skólans fræðasvið rannsóknareiningar að skoða hvert okkar hlutverk í að stefna háskólans náðu fram að ganga. Og bara það liggur fram með nokkra inntöku af stefnunni sem eru þetta líka á netinu. Hún hefur það eru 3 svona leiðarljós gæði, traust og snerpu og ég hleyp hér hratt yfir sögu og það eru 4 áherslur sem ég kem aftur að og eftir sem eru í raun og veru meginkjarni stefnunar. Hann sé opinn og alþjóðlegur, sjálfbærni og fjölbreytileiki. Að við vinnum á að skólinn að afla grunni gæða og leið þetta góður vinnustaður. Og betur hér rakið í stefnunni hvað þetta svona innifellur og að því háskólinu þetta bara afl og samfélag út af fyrir sig að þá líka búið að setja sérstaka 10 verkefnastofna sem eitthvað sem hefur komið innan úr samfélaginu upp úr þeirri vinnu sem hefur unnin í aðdraganda þess að stefnan var sett og með því að rýna alls konar gögn starfsemina og þá þetta svona verkefni, áskoranir sem við erum að takast á við og þá sett fram í svona 10 verkefnastofnum og starfrannsóknarsetra kallast á við margt af þessu. Og þá langaðum bara að segja við unnum stýrihópur innan rannsóknarsetrana vann að þessum stefnu áherslum sem ég ætla að kynna betur fyrir ykkur eftir. Og starfsfólk allt tók þátt í svona spjallum þetta. Við notum þetta þau gögn sem við höfum starfsemina, alls konar, gerum þetta skoðanakannanir, áskýrslan, starfsumhverfiskannan og svo sendum við út spurningakönnun til forstöðumanna setrana. Út úr þessari vinnu settum við svona kannski okkur þessar stefnuáherslur sem ég líka rekina aðeins betur eftir að það snúa sérstaklega að rannsóknum, aðstoð innviðum rannsóknarsetrana sem eru 10 á 11 stöðum landið. Það snúa áherslurnar að samvinnu og tengslum okkar við samfélag eins og við erum búin að rekja þessum fjölbreyttum fyrirlestrum hér í dag og þá það rauður þráður í gegnum starfsemi rannsóknarsetrana. Eins og líka hefur komið hér fram í dag, það þessi mikilvæga þverfræðilega samvinna. Þetta byggir auðvitað allt á því að við höfum gott fólk og fjármagn til að geta sinnt starfsemi okkar, sýnileiki okkar skiptir miklu máli og formfesta tengslin við háskólann, hvernig við erum hluti af háskólann.
kannski bara markmiði til að hafa það líka hreinu, að markmiði með þessu eru að efla starfsrannsóknarsetra Háskóla Íslands í þeim tilgangi að efla tengsl háskólans við landið allt og skapa nýja þekkingu samfélaginu öllu til heilla. Og eins og rektor myndist hér á í inngangsorðum sínum að þá höfum við haft að markmið okkar að vera með 2 fasta starfsmenn á hverju setri eins og hér á Hornafirði, en því miður það ekki þannig á þeim öllum. Og svo erum við ekki síður að setja fram þá stefnu að við þurfum síðan líka að þróa það áfram og að við bara viljum sækja fastram að stefnu svo síður að því að verið 3 á hverju setri 2020 fastránir. Og nú bara kannski fer ég aðeins yfir þessar 4 áherslur sem ég talaði hérna áðan, að undir opin og alþjóðlegur að þá leggjum við áherslu á þverfræðilega samstarfi innan og utan hans og með þátttöku starfsfólks í mikilvægu þróunarstarfi. Þá stuðla það að nýsköpun á víðum grunn og eflingu byggða allt land og í þessu tilliti ætlum við þá að styðja við þverfræðilegt innlent og erlent rannsóknarsamstarf, hvetja þátttöku starfsfólks í margvíslegu þróunarstarfi og samstarfið þeirra verði þannig gert sýnilega og finna leiðir líka til að meta framlag starfsfólks til þróun og þekkingastarfs og setjum á þetta hérna ákveðna mælikvarða og undir stefnunum sjálfbærni og fjölbreytileika að þá hvetjum við starfsfólk okkar til þátttöku í opinberri umræðu og uppbyggingu íslensks samfélags í krafti sérþekkinga sinnar og aðgerðirnar sem að þessu snúa þá að samfélagsleg tengsl og tengsl milli setra séu markvisst nýst til að efla rannsóknir og samnýta mannauð og aðstöðu og fjölbreytni setra nýtt markvisst við þróun starfseminnar og í rannsóknum og í 3. lagi virkni í samfélagslegri umræðu aukin með ýmsum hætti og nefni þarna aftur sýnileikann. Og undir áherslunni afl á grunni gæða, auðvitað eru rannsóknirnar þungamiðjan í starfi okkar en leið skipta innviðirnir og stuðningin við rannsóknin miklu máli til þess að afla fjár og mannaverkefni og þannig eru aðgerðirnar að innviðir rannsóknarsetranna verði kortlægir og gerði sýnilegir innan háskólasamfélagsins og að tengsl rannsóknarsetranna við fræðasviða deildir verði formfest og síðan þarna að styrkja þá stuðning, að styðja við enn betur við styrkjasóknina og þarna setjum okkur líka mælikvarða. Og 4. áherslan snýr að rannsóknarsetranum sem hluti Háskóla Íslands sem góðu vinnustæður. Að við leggjum áherslu á eflingu þeirra rannsóknarsetra sem þegar eru starfandi og að rannsóknarsetrin verði styrkt með áherslu á einmenningssetrin svo að minnstakosti 2 fastir starfsmenn verði 2026 og 3 til 2030 og að samþætta enn betur starf sem er rannsóknarsetrana þannig að við nýtum innviði og mannauð allt land sem best. Og svo bara nefndum við hérna svona nokkra þætti sem snúa að verkefnastofnunum sem hljóp þarna yfir í byrjun að á þessum sviðum teljum við okkur ýmislegt fram að færa, til dæmis hvað varðar alþjóðleg samstarf og kennslu, að innan rannsóknarsetrana eru þegar alþjóðleg námskeið sem við getum þróað og fjölgað víðar, styðja við stjórnendur og bæta móttöku nýliða og svona styðja við þessa fámennu starfsstöðar þó við séum hluti á stofnun sem hafi þetta 35 ársverk, þá er þetta samt litlar einingar og hverjum stað og mikilvægt að vera í samfélögum eins og hér í Nýhöfum, að vera hluti á stærra samfélagi. Hvað varðar samfélagslegu nýsköpunina, að þá viljum við leggja mörkum með þátttöku í þverfræðilegum samráðsvettvangi fyrir einingar innan háskólan sem vinna nýsköpun og samfélagslegum áhrifum. Og verkefnastofnunin sem snýr að samstarfið samfélag og margvíslega leiði til miðlunar er eitthvað sem er bara í forgrunni okkar starfsemi og þarna kannski viljum við leggja til leiði til að auka stuðningu við akademiska starfsmenn sem eru í samstarfi við samfélag og taka þátt í kortlagningu og þróun á samstarfi við háskólan við samfélag utan höfuðborgarsvæðisins og leggja áfram áherslu á sýnileikann. Og nú þegar ég kem svona að lokum að þá er líka auðvitað sjálfbærni áherslan sem kemur þarna fram í verkefnastofnunum er nú þegar mjög ríkjandi í okkar verkefni eins og hefur kannski komið hérna ágætlega fram í dag og ætti að sjást enn það betur í námsframboði, til dæmis á vettvangi rannsóknarsetranna. Búin að nefna hérna áður stuðning við styrkjasóknina. Við sjáum hvað varðar framhaldsnámið að það séu tækifæri á vettvangi rannsóknarsetranna eins og eru nú þegar en gæti verið gert ennþá meira og þegar við erum að hugsa háskólan sem vinnustað og þróun háskólasvæðisins að við líka gleymum ekki þessum öngum háskólans landið allt í þeirri þróun og síðan málefni sem var rætt hérna fyrir morgun að þetta gefur okkur mikil tækifæri með okkar starfsemi allt land, þessi mikla þróun sem er að verða í þróun kennslu, fjarnáms og rafrænna kennsluhátta
og þar geta rannsóknarsetrin sannarlega komið að máli. Þannig að þetta var svona okkar sýn á hvernig við getum lagt háskólanum lið í stefnu háskólans til 2026 og þetta verður lifandi plagg sem við uppfærum árlega og vinnum að næstu árin. Kæra þakkir. Takk fyrir Sæunn. Nú þá komið að síðasta liðnum sem undir liðnum pallborðsumræður. Við kannski reynum að láta þetta ekki taka mjög langan tíma því við erum svolítið farin að synga upp á tíman. En mér langar að fá hingað upp á svið, kannski Þorri, þú ættir að ná í vatnsglös kannski fyrir fólki. En það Matthildur Ásmundardóttir, bæjarstjóri, Eyjólfur Guðmundsson, skólameistari framhaldsskóla Austur-Skaftafellssýslu, Rannveig Ólafsdóttir, prófessor í ferðamálafræði og fyrsti forstöðumaður okkar rannsóknarseturs og Guðmundur Haldónason, prófessor í sagnfræði við Háskóla Íslands og formaður ráðgefandi nefndar stofnunar rannsóknarsetra Háskóla Íslands. Ég ætla svona að bara vona að þetta verði frjálslegar umræður en kannski byrja með einni spurningu á hvert ykkar. Og mig langar að byrja á þér, Rannveig, og biðja þig kannski að segja okkur í örfáum orðum eitthvað frumbýlingsárin, upphaf setursins og hvernig þessi þróun svona lítur út frá þínum bæjardyrum séð. En ég flytt hérna sem sagt beint frá Svíþjóð og þá nýútskrifaður doktor í náttúrulandfræði með áherslu þá á landmótun, fjarkönnun og landupplýsingakerfi og ég flytt hingað líka án þess að hafa nokkuð tengsl hér við svæðið. Og mér fannst þetta mjög spennandi en ég gerði mér ekki alveg grein fyrir hvað myndi bíða mín hérna. Mér datt ekki annað í hug svona þegar ég lít tilbaka en að hér væri einhver lítið fræðasamfélag sem ég yrði hluti af og það sem maður geti styrkt hvert annað. Þannig ég áttaði mig ekki alveg á því að ég yrði hér ein og að nú veit ég allir kannast kannski við sína stöðu sko og ofan á það væri ekkert fjármagn lagt til í reksturinn fyrir utan mín laun. Þannig en þegar ég flytt inn þá þarna þetta hús í byggingu og ég byrja á því að sitja hérna upp á annarri hæðinni í frystihúsinu og þar ég deili í kaffistöðu með tveimur mjög hressum heimamönnum sem voru hérna Heiðar og Sigurður Mar, ekki rétt með, sem þá ef ég man rétt sáum ritstjórnina hjá Eystrahorni. En eftir hálft ár þá var flutt hérna í þetta hús og þar fekk ég nýkomin frá Svíþjóð, alveg Ísland, beint í æð. Það var enn verið að líma góldúkinn 5 mínútum áður en forseti Íslands gekk í salinn. Þannig að en mitt fyrsta hlutverk í rauninni hér var að panta húsgögnin sem eru hérna inn á skrifstofunum og síðan var annar hlutverkið að setja þau saman. Og mamma mín enn að tala það því hún náði því aldrei að það ætti að vera hlutverk, ætti að vera hluta mínu starfi. Þannig að, en eftir 2 ár, þegar við kemum það fyrst, þá sem sagt eru hérna, það framhaldsskólinn á efri hæðinni og bókasafnið á sínum stað og svo ég, ein
hérna austur endanum hérna. Tilstóð að Heiðar og Sigurður Mar myndu flytja hérna inn í sem sagt vesturganginn en af því varð ekki. En eftir svona 2 ár þá færðist aðeins meira líf í húsið, þá komið fuglaathugunarstöðin hérna og Suðurlandsskógar hérna inn í austurganginn og ég átti gott samstarf við bæði Binna og Bjössa í fuglaathugunarstöðinni og nafni mína Einarsdóttur í Suðurlandsskógum. En eins og því þið hefur verið komið hérna fram í dag líka, þá var stór hluti af mínu starfi að sækja styrki og sem óþekkt nafn í rannsóknum hér í Íslandi, þá var ekkert auðvelt að fá stóra styrki. Ég hef sjálf núna setið mörgum sinnum og meta umsóknir í Rannís, en áður fyrir gagnrýndi ég þann prósess mjög mikið. En ég fekk marga svona litla styrki, eins og get þannig að ráða til mín kannski nemendur sem voru hérna tímabundið og einnig var ég í miklu samstarfi mína erlendu kollega og einkum voru hérna oft nemendur hérna hjá mér, doktorsnemendur frá háskólanum í Edinborg, þar sem voru þá að vinna hérna af jöklarannsóknum hérna á svæðinu. En hins vegar þá upplifði ég mikil skil á milli mín, eða réttara sagt, háskólans og heimasamfélagsins, eða samfélagsins hér. Og þeir eru búin að segja svo oft hérna 20 ár, þannig ég er búin að segja, vá, 20 ár, það er bara heill manns, maður er komin í kynslóð bara fram á sjónarsviðu, þannig að það er náttúrulega gríðarlega breytingar orðið á þessum tíma sem betur fer. En þannig ég upplifði mig svona, ég heyrði það utan að mér að fólk var að segja, hvað er hún eiginlega að gera þarna? Þannig ég sá mig ef ég hefði sett fram hérna netaverkstæði hérna, að þá hefði samfélag hérna séð að ég væri nú að gera bæði ef samfélagin hérna gagn, ég væri að gera einhver gagn hérna. Og sjálf ég hálfa alveg upp hérna vestur á fjörðum, þannig ég þetta var allan að hugsunarhátturinn þar, þannig ég held að hann sé nú svipaður þarna kringum landið. En þannig að ég byrjaði svona að hugsa hvernig get ég brúa þetta bil á milli þá fræðasamfélagsins og heimasamfélagsins. Hvernig fæ ég heimafólki til að líta á þetta sem sitt setur, ekki bara einhvern gang hérna, það væri flott að hafa merki Háskóli Íslands. Hvernig fæ ég þetta til að koma inn fyrir þröskuldinn? Þannig að það var svona, og ég hafði það líka alltaf í upphafi, þá hafði ég svona markmiði að búa til verkefni sem tilheyra staðnum, en ekki mér persónulega sem hafði oft á tíðum verið staðreyndin með marga náttúrufræðistofunar, þannig að þegar fórstofumæðurinn fór í burtu þá fóru öll verkefni líka. Þannig ég hitt var svona meira markmið mitt, þannig að smátt og smátt þá fór ég færðist ég svona aðeins inn á ferðamálin og sá kannski að þau gátu verið þessi brú þarna á milli. Þannig að ég fór og við héldum hérna marga fundi, þannig ég kallaði til, Háskólasetur tilheyrir ju líka Skaftárhreppi, þetta var Skaftárhreppur og hérna Sveitarfélag Hornafjörður. Þannig að ég kallaði til fullt af fólki þarna og við byrjum þá og hingað, þannig að það kom hingað á hérna. Þannig að við byrjum að tala og reyna svona út frá því þróast svona verkefni, samstarfsverkefni okkar á milli í ferðamálum. Og síðan fékk ég loks stóran styrk frá NPP sem heitir NPA í dag, fyrst forverkefni styrk og síðan fullan verkefni styrk. Og þá varum við búin að fá hérna, við varum búin að fá vatnajökulsþjóðgarð, við varum búin að fá fullt af ferðaþjónustuaðilum og fullt af fólki hér til að vera þá íslenski aðilinn í þessu verkefni. Ég tók að mér að vera þá alþjóðlegur svona koordinator á þessu verkefni og í rauninni þá sá fyrsti sem var fyrsti íslenski koordinatorinn hérna í svona verkefni sem var gott og með því að gera það þá gat ég fengið eitt stöðugildi hingað, þannig að þá voru við komin með 2 stöðugildi hingað. Þannig að já, þetta var verkefni sem Þorri myndist á hérna í sinni ræðu, hann hefði tekið síðan við þegar ég hætti. Þetta var sem sagt 4 þjóðir í þessu og svo fullt af fólki á hverju svæði fyrir sig.
og það var alltaf gaman þegar við fórum hérna við báða sveitarstjórana hérna frá Hornafirði og hérna Skaftárhreppi til Finnlands og þá voru báðir nýteknir við og var mjög skemmtilegt. En þarna sem sagt ég komið þá með þetta og svo með nokkra tímabundna starfsmenn. En svo mitt síðasta starfsár hérna, þá tókst mér og svo þá þáverandi formanni stofnunar fræðasetra Rögnvaldi Ólafssyni að bæði að festa og þarna hækka framlög setursins frá ríkinu. En mér skilst að síðan 2008 þegar efnahagshrunið kom hérna hafi hluti af því verið tekið tilbaka. En á þessum tíma þá var Háskóli Íslands, það hefur komið, við erum að halda upp á 20 ára afmæli þessa seturs, það breyttist þarna en það voru hins vegar fræðasetur. Háskóli Íslands hafði fræðasetur út á landsbyggðinni fyrir þann tíma. Það voru 5 fræðasetur þarna og rekstrarumhverfi hvers og eins þeirra voru mjög mismunandi og ég vissi akkurat ekkert þau, þannig ég fór að kafa hans í því og laði þessum til að við myndum hittast og ræða saman og gá hvort við getum orðið einhvert öðru, einhver svona styrkur. Og það var mjög áhugavert að hitta hina forstöðumennina. Þarna komst ég að því að ég var eini forstöðumaðurinn með doktorspróf og ég var eini forstöðumaðurinn sem var kona. Við komst líka að því að ég var lægst launaði forstöðumaður. Þetta var svona, ég vona að þetta hafi allt breyst upp að mér tókst ekki að fá mína vinnuveitendur til að skilja eða það væri mikilvægt að hækka mín laun. En þetta hefur sem betur fyrir allt mikið breyst töluvert mikið. En þegar ég lít svona tilbaka að þá var gríðarlega mikil vinna að koma þessu setur á fót og það var alls ekki alltaf meðvindur. En ég tel að mér hafi tekist alveg ágætlega að byggja hérna góðan grunn og það hefur verið ofsalega gaman að sjá og það er svona ennþá skemmtilega að vera hér í dag að sjá hann virkilega blómstra síðan þá og orðin svona það er orðin þessi viðurkenning á því að þetta skipti máli. Það er kannski sem var þetta Háskóli Íslands, einhvað svona, þú veist þarna. Þannig að það finnst mér gríðarlega mikilvægt vegna þess að ég persónulega tel að háskólasetur, fræðasetur, þekkingasetur og allt sem hefur með þessa þekkingastarfsemi að gera sé svo skynsamlegasta byggðaþróun sem ég tel vera í okkar landi. Þannig að það er svo mikilvægt að beina sjónum fyrst og fremst á gæði en ekki magn. Þannig að við getum aukið vellíðun samfélagsins sem síðan þá eykur vellíðun allra íbúana í hverju samfélagi fyrir sig. Mér finnst við þurfa að beina sjónum meira því heldur en að búa til 200 störf eða einhvað svoleiðis. Takk fyrir að mig. Það var gaman að heyra frumbýlisárin. En mér finnst eiginlega nauðsynlegt að varpa boltan núna til Matthildar, bæjarstjóra, í beinu framhaldi af síðustu orðum Rannveigar. Hvernig lítur þú á tilvist háskólasetursins, rannsóknarsetursins á Hornafirði? Skiptir það einhverju máli fyrir bæjarfélagið? Já, sjálfsögir það. Er kveikt á þessu? Já. Auðvitað er rannsóknarsetrið orðin eina grunnstoðum þessa samfélags, vil ég meina, eftir þennan langa tíma og hefur skapað sér mikið nafn bara í tengslu við þróun ýmissa samfélagsverkefna og atvinnulífs hér í sveitarfélaginu. Að þó að störfum hafa kannski ekki fjölgað á þessum árum gríðarlega mikið kringu þessa starfsemi sem slíka, að því þú talar fjöldin eða gæðin umfram fjölda, að þá hafa þau samt kannski haft snjóbalt áhrif út í atvinnulífið. Við sjáum að bara þær rannsóknir og fleira sem að setrið hefur stundað, það styrkir svo marga aðra þætti út í samfélaginu, til dæmis í tengslu við bara það sem hefur verið að þróast undanfarin ár í kringum jökla og fjallamennsku nám. Þar hefur verið mikið samstarf milli setursins og FAS og þá hefur þetta hús og þetta nýheima hugtækið og nýheima starfsemin skipt svo miklu máli og það líka hafa vatnaðingarstjókar
og sem hefur verið að styrkjast mjög mikið undanfarin ár, að þetta samstarf allt hefur haft mjög mikið að segja og maður finnur rosalega mikið meðbyr þar akkurat núna og við erum svona að reyna að grípa þann meðbyr og okkur til áframhaldandi verka akkurat núna. Við erum í samstarfi sveitarfélagið og rannsóknarsetri og FAS og nýheimar í gegnum styrk sem við fengum hjá SAS í því að þróa svona sveitarfélagið sem miðstu jöklaferðamennsku og koma þessu svona sterkara á framfæri og við erum svona að hefja okkar fyrstu skref þar sem bara ein af afurðum þessa seturs og þeirra starfsemi sem hérna í húsinu. Og svo kannski til þess að varpa þess áhrifum að ég kannski svona tengdari þessum jökla og fjallamennsku hluta að því ég sit nú líka í stjórn náttúrustofu og vatnajökulsþjóðgarðs. Þá mín þekking meira þeim hluta en bókmenntahlutin ekki síður mikilvægur og tengist þá inn í Þórbergssetrið og hefur stutt við þá starfsemi alveg gríðarlega mikið. Og setri væri ekki það sama ef ekki hefur notið við stuðning frá setrinu og Sofíu, ekki síst af því að áhuginn hefur auðvitað verið þar mjög sterkur og stuðningur við starfsemina þar. Þannig að ég myndi segja að svona til að draga þetta saman þá hefur þessi stofnun bara fest sig verulega í sessi og ef eitthvað myndi draga úr, það myndi hafa neikvæð áhrif og ég held að það sé alltaf tækifæri til þess að bæta í og við sáum það líka á COVID-tímum þegar það sköpuðust svona ýmis tækifæri á COVID til ýmissa verkefna og vinnu í gegnum meðal annars úrræði ríkisstjórnarinnar og vinnumálastofnunar að það var svona hægt að fara í ýmis konar verkefnavinnu og samstarf svona öðruvísi heldur við áður hefur viðgengist og mér fannst það líka ótrúlega gefandi og gagnlegt fyrir samfélagið að geta svona unnið saman að því að vinna kannski svona aðeins út fyrir þægindaramma þessara setra og nýheima og svo framvegis og það bara svo mikilvægt fyrir þessar stofnanir að geta verið að deila með sér starfsmunum, verið að deila með sér þekkingu og það skapar oft möguleika að geta ráðið inn starfsmann, það hoppað upp í næstu skrifstofu getur þú kannski ráðið hann í svona 10% og ég 10% og einhver annar 30% og úr verður bara ótrúlega flottur starfsmaður sem að nýtist samfélaginu til bóta. Þannig að já, ég held að Já, takk fyrir. Ekki vita bæta. Takk fyrir, Matthildur. En Eyjólfur, vilt þú segja okkur eitthvað samstarf rannsóknarsetursins og framhaldsskólans? Og svona gildi þess. Já, kannski bara byrja á því að tala þessa heild. Þegar vorum að vinna þessari hugmynd fyrir 25 árum það byrj og velta fyrir okkur hvað við getum gert þá náðum við í hugmynd frá stórum borgum út í heimi þar sem að menn voru að tengja saman háskólasamfélag og atvinnulíf í gegnum vísindagarða. Og okkur langaði að flytja þá hugmynd inn í þetta samfélag, litla samfélag, 2000 manna samfélag. Og við sáum að við á þessum tíma stóðum fram fyrir því að byggja upp fyrir framhaldsskólann sem þá menntasetrið og við vorum með menninguna á Hrakhólu líka í formi bókasafns. En það var ákveðið að bæta við 2 þáttum sem að þá grunnþættir í uppbyggingu á þekkingarsamfélagi. Annars vegar rannsóknir og hins vegar nýsköpun. Og þetta sóttum við til þessa hugmyndafræði vísindagarðana. Og ég held að það sem við vorum að gera og reyna að gera þessum tíma, bæði meðvitað og síðan ég upplifði að það hefði tekist, var að taka þessa heild inn í þessa samfélag og búa til þekkingarsamfélag hjá okkur. Og framhaldsskólinn og rannsóknarsetri eru 2 af 4 eða 6 eða hvað við köllum að hliðum í því mengi og það er ekkert að taka eina út og ætlast þess að vél í gangi eða rekkverk í gangi og þetta byggir allt hvað á öðru og mjög mikilvægt. Og þetta hefur bara kristallast í samstarfinu okkar á milli. Við erum að horfa á vaxtarbrodda í samfélaginu sem ferðaþjónusta akkurat núna og þar samstarfið nánast og þar byggir á rannsóknum, þar byggir á menntun, þar byggir á menningu
sem að fæðir að sér nýsköpun og svo framins og allt þetta í einni heild. Og mér langar þáttið til þess að undirstrika vegna þess að í sennilega 90-95% sem við erum að tala þegar við erum að tala svona fyrirbæri, erum við sammála Og við erum þáttið að segja hver öðru það sama og kíka kolli yfir því sem að við erum sammála En það eru svona í mínum huga það ein stór villa í umræðinu núna finnst mér. Varðandi það hvernig við ætlum að byggja upp þekkingu og þekkingarsamfélag og slíkt á landsbyggðinni. Það verður að tala störf án staðsetningar. Og það finnst mér bara kórvilla. Vegna þess að þegar við erum að tala þetta, það eru 2 tegundir af svæðum í grunninn, annars vegar kjarnasvæði eins og jaðarsvæði. Og ef við leyfum fólki að velja á milli þess að vera á kjarnasvæði og jaðarsvæði, þá fer það á kjarnasvæðið. Þannig að þegar störf án staðsetningar, þá soga störfin á kjarnasvæðið, ekki á jaðarsvæðið. Við myndum til dæmis ekkert að vilja að við getum valið að skólameistari framhaldsskólans byggi í Reykjavík, fyrir þennan skóla. Við myndum vilja að hann byggi hér, til þess að byggja upp þessa staðfestingu sem þarf að vera til staðar til þess að byggja upp svona þekkingarsamfélag. Við þurfum störf með staðsetningu, við þurfum staðtengingu við þekkingaruppbygginguna og uppbyggingu á þekkingarsamfélaginu. Og þetta í mínum huga alveg algjört grunnatriði. En feillin í umræðinu aldrei að við eigum að leyfa fólki að starfa það sem það vill, jú, en það fer þá annað heldur en á jaðarsamfélagið, jaðrana. En talandi kjarna og jaðar, bara til að þetta, þá höfum við verið þannig á þessu svæði, við höfum verið jaðarsvæði í mörgum skilningi. En það sem að gerast núna og fyrir tilverkna meðal annars nýjarma og fleiri aðeina, þá erum við að breyta þessu jaðarsvæði í kjarna. Kjarnasvæði ferðaþjónustu tengda jöklum. Og þetta ekki bara kjarnasvæði fyrir Ísland, við getum búið til kjarnasvæði fyrir heiminn í jöklaferðamennsku, hér akkúrat á þessu svæði. Með því að vinna saman með þessum hætti sem við höfum gert. Takk. Takk. Þetta svolítið svona annað sjónarhorn, því yfirleitt þegar maður heyrir talað störf án staðsetningar, þá sér maður fyrir sér að ykkur út á landi geti sinnt starfi í Reykjavík, en þetta er góð ábending. En Guðmundur Hálfdanarson, þú ert formaður ráðgefandi nefndar Háskólasetra, og hvað, ekki búin að vera lengi í því? Hvað, 2 ár eða? Já, síðan byrjun árs 2020. Já, en þú ert búin að fylgjast með Háskólasetrunum lengur, veit ég. Já. Síðan að þú varst deildarforseti. Sviðsforseti. Sviðs. Og reynda vill þannig til að 2 af mínum doktorsnefnum stýra rannsóknarsetrum, þannig að ég stofnum bara vel að sem vikið. Já, og þeir voru ráðin til starf og skal tekið fram áður en ég var ráðgefandi, þannig að talsveg lengur áður. En hvað felst í þínu starfi hvað gerir ráðgjafanefndin? Það er góð spurning, það eru auðvitað Sæjun gerir allt, en við svona erum til ráðgjafar og það eru í ráðgjafandi nefndinni eru líka fulltrúar frá rannsóknarsetrunum og það eru líka fulltrúar atvinnulífsins getum kannski sagt, eða fólk sem er í störfum út á landi og svo erum við Jörund Svansson sem er búin að fylgjast með þessum mjög lengi og er svona ákveðin klettur í þessari starfsemi. En það sem að kannski ég held að eitt af okkar meginhlutverkum hlýtur að vera það að svona vinna því að tengja setrin svolítið Háskóla Íslands og starfseminni hjá okkur og það kom fram eins og Sæjun tók fram áðan í stefninu og ég held að við þurfum að vinna þess betur í því að styrkja þau tengsl að þeir sem að vinna í fræðasetrunum að þeir séu í góðum tengslum við starfseminni Háskóla Íslands af því að fólk allt í ákveðnum fögum eru sem sagt þegar við kemur út hér og það var svo frábært að sjá það þegar ég gekk hérna inn vesturganginn að sjá sko hvað þessi nálægð og akkurat eins og þú ert að segja þegar fólki situr hér og vinnur hér og það gerir svo margt að fólk fer saman í kaffi og annað slíkt að það myndast líf í kringum það og það getum kannski sagt að þegar þú ert að vinna hér í setrinu þá eru menn í alls konar starfsemi. Þú veist áðan
þú ert hérna að vinna með fólki í tengslum við ferðaþjónustu og annað, því það bara kemur sjálfkrafa, en þetta líka fólk sem í rannsóknum og hérna ég held að þeir sé því mjög mikilvægt að fá þessi tengsl við þá Háskóla Íslands, þá sem að vinna í rannsóknum þar, þannig að ég held að sé líka mjög gott fyrir Háskóla Íslands og við erum búin að heyra inn í 2 doktorsnemum til dæmis núna að tala og þá sést hvað þessi rannsóknarsetur geta verið gríðarlega mikilvægir staðir fyrir doktorsnám og hérna þannig að það hægt að styrkja þau tengsl miklu meira. En ég get ekki annað sagt, ég bara dáist að þessari starfsemi og ég held að þetta sé svona þetta er mjög mikilvægur þáttur í uppbyggingu samfélaga út allt Íslands og svona það svona ákveðið framlag Háskóla Íslands til þess í samstarfi við sveitarfélögin þar sem að þessi hérna rannsóknarsetur eru staðsett og síðan auðvitað með fjármagni sem kemur frá ríkisvaldinu. Þannig að Háskóli Íslands háskóli alls Íslands og þetta er svona ein leið okkar til þess. Það var talað í morgun að þetta styrkja fjarnámið og það er eitthvað sem að við höfum kannski komið betur, við lærðum heilmikið á kófinu og hérna, við lærum líka það að við erum að fara varlega því við þurfum alltaf að vinna gæðum og gæðunámsins og það er okkur mjög mikilvægt en þannig verkefni að vinna. Þannig að það sem ég myndi vilja sjá og það var akkurat eins og Sæunn var að tala í stefnunni, það sem við þurfum að gera er það að styrkja starfsemin í setrunum sjálfum þannig að það séu alltaf með 2 starfsmenn í hverju setri þannig að því að vinna einn er aldrei svo skemmtilegt. Það getur verið svolítið lýjandi og slítandi og hins vegar þá að styrkja tengslin við Háskóla Íslands. Þetta hvort tveggja í stefnunni. Ég sé það bara á þessu setrum þegar ég fylgist með þeim að þau eru öll í afskaplega góðu sambandi við sitt nærsamfélag. Það er einhvern veginn eitthvað sem hefur gengið mjög vel en kannski svona fjarlægðin frá Reykjavík er stundum kannski full mikil, þannig að við erum að brúa það bil svolítið. Ég held að við verðum að halda þessu samtali áfram í listasafni Svavars Guðnasonar. Nú er eflaust ráðherrann mætt þar og Hlynur Pálmason, kvikmyndagerðarmaður og listamaður sem er með sýningu þar, hefur lofað að leysa okkur sýninguna sína. Þannig að ég ætla bara að segja þessu sliti núna og þakka öllum kærlega fyrir þáttökuna og komuna.